Васильев Василий Егорович Харысхал Таптыыр ахтар дьоннорум Сэһэннэр, кэпсээннэр 2012 сыл Харысхал сэһэннэрин туһунан Ааҕааччы Харысхалы драматург быһыытынан үчүгэйдик билэр. Драма жанрыгар жанрыгар кини аһыллан, кыайа-хото тутан үлэлээбитэ. Оруобуна 30 сыл анараа өттүгэр Василий Васильевич Василий Васильев диэн эдэр автор «Аммаҕа саас этэ» диэн пьесата оччотооҕу культура министиэристибэтэ уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһа тэрийбит куонкуруһугар кыайыылааҕынан тахсан турар. Оттон икки сыл буолан баран пьеса Саха театрыгар туруоруллан, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин эрэ буолбакка, Кириитиктэр үрдүк сыанабылларын ылбыта. Кэлиҥҥи пьесаларга историяҕа киирбит улуу дьон дьылҕаларын көрдөрүллэр. Ол курдук «Эргиллиэм хайаан да», «Бастыҥ хатыыта», «Айыы санаа аанньала», «Көмүөл» диэн айымньылар театр сценатыгар таһаарыллан көрөөччү биһирэбилин ылыахтарын ыллылар. Холобур, «Көмүөлгэ» бүтүн биир дьиэ кэргэн трагедията көстөр. Спектакль көрөөччүнү улаханнык долгутар, толкуйдатар. Бырааттыы Ксенофоновтар ахсыы норуоттарын үтүө аатын ааттатар мөккүөрдээх дьон. Убайдара Гавриил Васильевич саха норуотун кэскилин наука түстүөҕэ диир эбит буоллаҕына, орто уол Павел Васильевич политическай былаас эрэ көмөтүнэн уһун уоту оттуохпут. Оччугуй уол Аркадий Васильевич промышленноска олоҕурбут экономика дьылҕабытын быһаарыаҕа диэн туруорсубуттар. Харысхал биир дьиэ кэргэҥҥэ хайдах итинник өйдөөх-санаалаах дьоннор үөскээбиттэрин ырытан көрдөрөр. Манна кини аҕаларын Василий Никифорович оруолун инники тутар. Билиҥҥи драматург айар куукуната уратылардаах эбит. Классическай театрга пьеса ис хоһоонун уларытар бобуллар этэ. Артыыстар режиссер салалтатынан көрөөччүгэ пьеса ааптарын идеятын ситэри-хотору толору тириэрдэ сатыыллара. Билигин айымньы спектакль буолан тахсыытыгар пьеса ааптарын таһынан театр айар үлэһиттэрэ режиссертартан, артыыстартан саҕалаан сыана хара үлэһиттэригэр тиийэ кыттыгастаах эбиттэр. Ол туһунан Харысхал бэйэтэ хаста даҕаны суруйан да, этэн да турар. Кылаабынайа кини этэринэн бэйэҥ искэр театрдаах буолуохтааххын. Оччотооҕуга мин Харысхалы кэскиллээх драматург быһыытынан өйдөөн хаалбытым уларыйбатаҕыттан сүрдээҕин астынабын. Ол гынан баран кини прозатын аанньа билбэт эбиппин. Онтум баара Харысхал кэпсээҥҥэ холоммутар ааппыт. Алыптаах дорҕооннор диэн бастакы кэпсээн өссө 1976 сыллаахха Хотугу сулус сурунаалга бэчээттэммит. Онтон 1978 сыллаахха тахсыбыт Кустук хомуурунньукка өссө биир кэпсээнэ тахсыбыт. Бастакы сыанаһыта саха норуотунай поэта Семен Петрович Данилов эбит. Хомойуох иһин ол сылларга бэчээттэммит кэпсээннэриттэн бу диэн арааран ааттыыр кыаҕым суох. Ону ол диэбэккэ быйыл сайын Харысхал балачча халыҥ рукопиһы аахтара биэрдэ. Арыйталаан көрбүтүм сэһэннэр уонна кэпсээннэр хомуурунньуктара эбит. Ааптар эрдэтээҥҥи уонна соторутааҥҥы үлэлэриттэн талан сэттэ айымньыны киллэрбит, тута билиниэх тустаахпын. Астына аахтым, биһирээтим. Тоҕо? Маҥнайгытынан ис хоһоонунан сэргээтим. Иккиһинэн, тылын-өһүн сөбүлээтим. Үсүһүнэн, суруйааччы айар ньыматын, ураты суолун-ииһин хайҕаатым. Итини барытын сааһылаан эттэххэ маннык. Айымньылар ис хоһооннорун кэпсиир табыгаһа суох, ааҕааччы бэйэтэ да ааҕаары олордоҕо, ол эрээри аҕыйах тыл этиэм. Туох ханнык иннинэ кини Кинигэ олус табыгастаахтык таҥыллыбыта харахха быраҕыллар. Чуолаан, үс бастакы сэһэҥҥэ айымньы ис хоһоонугар сырдатыллар дьайыылар, сүөһү тула көрдөрүллүбүттэр. Ол аата сэһэҥҥэ кэпсэниллэр түгэн эргийэр киинэ, туллар тутааҕа, сүөһү. Манна Харысхал саха олоҕор сүҥкэн суолталаах, өлөр-хаалар күнүгэр өрөһүлтэ буолбут, үрүҥ тыынын өллөйдөөбүт үс сүөһүнү көрдөрөр. Халаачык муоска, ынах, Тураҕааскыга сылгы, ханнаҕыный мин кэрэ музыкам сэһэҥҥэ ыт ойууланаллар. Этэргэ дылы саха киһитэ биир-биэс тыла суох ылынар түгэнэ. Кырдьык даҕаны хонууга хороҕор муостааҕа, сыһыыга сыспай сиэллээҕэ, хара тыаҕа куйбаҥныыр кутуруктааҕа суох саха сатаммат. Ити сүөһүлэри кытта ситимнээҕи саха киһитэ үчүгэйдик өйдүүр, Харысхал ынаҕы, сылгыны, ыты ойуулуур-дьүһүннүүр тыла-өһө ааҕааччы сүрэҕин-быарын ортотунан киирэригэр, сылаас иэйиини үөскэтэригэр саарбахтаабаппын. Ыт туһунан ааҕан баран Харысхал. Туу-хаах диэн дьикти ааттаах кэпсээнэ хайдах суруллубутун кэпсээбитин санаан кэллим. Манна ахтыллар ыт бэйэтэ туһунан остуоруйалаах эбит. Ол курдук эһэтин Түөрт Харах диэн ытын кыракый эрдэҕинэ Туу-хаах диэбитэ кэпсээн аата буолбут. Оттон кэпсэлгэ киирбит түбэлтэни биллиилээх ырыаһыт Ольга Иванова Мохсоҕол диэн ураты булчут ытын туһунан кэпсээбититтэн киллэрбит. Манна даҕатан аҕыннахха, ыт балачча элбэх суруйааччы айымньытыгар сүрүн герой буолбутун билэбит. Холобур, Николай Лугинов «Кустуга», Сэмэн Тумат «Тойон хаана», онтон Чехов «Каштанката», Иван Тургенев «Мумута», Гавриил Троепольскай «Белый бим, черное ухото», Джек Лондон «Белый клыга» уонна да атыттар. Ыт туһунан айымньы элбэҕин Харысхал маннык быһаарбытын аахпытым. Сахаларга маннык өйдөбүл баар. Ат – эр киһи, ынах дьахтар, ыт оҕо бэлиэлэрэ. Ыт киһи доҕоро диэн мээнэҕэ эппэттэр. Кини мэлдьи биһиги ортобутугар баар, дьиэ кэргэн чилиэнин курдук. Биллэрин курдук кыыл-сүөл психологиятын ылбычча суруйааччы арыйбат, сиппит-хоппут маастар эрэ кыайыан сөп. Итини манна ахтыллыбыт айымньылар ааптардарыттан да көрүөхпүтүн сөп, бары улахан суруйааччылар. Харысхал бу үс айымньытынан кинилэр кэккэлэригэр бигэтик киирдэ диибин. Ааҕааччы үксэ Харысхал сэһэргии уратытын, мин санаабар, ойуччу тутуо. Ол курдук кини ахтыллыбыт айымньыларга эрэ буолбакка, атын да кэпсээннэригэр «Сүтэрсибит сүрэхтэр», «Оокколорун быыһааҥ», аҕаа диэн айымньылар да буоллуннар, драма киэбин тото туһан, хото туһанар. Сүтэрсибит сүрэхтэри киинэ гынан устарга тоҕоостоох бэлэм сценарий диибин. Драматург буолара кэпсээннэр диалогтарын кыайа-хото тутан суруйарыгар ырылхайдык көстөр, мэктиэтигэр саҥаларын дорҕооно кулгааххар иһиллэргэ, сирэйдэрин хайдах туттубуттара, быһыылара-таһаалара хайдах хайдаҕа хараххар көстөн кэлэргэ дылы. Мин бу хомуурунньугу ыччат сөбүлээн ааҕыа диэн бүк эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, айымньылар кээмэйдэринэн кылгастар, ис хоһооннорун арыллыыта кудуххай, өйдөнүмтүө, тыла-өһө аныгылыы, геройдара үксэ эдэр дьон. Омос көрдөххө судургу, болҕойдоххо уустук проблемалар сырдатыллаллар. Холобур, Халаачык муоска сүрүн герой Өкүүчэ тулаайах балыстарыгар бырааттарыгар ийэлэрин оннугар ийэ буолбут ыал улахан кыргыттарын дьылҕаларын түмэн көрдөрөр. Былыргы сахалар оҕо оҕотуттан дииллэрэ кырдьыктааҕын кэрэһэлиир түгэннэр бу сэһэҥҥэ элбэхтэр. Ылан көрүөҕүҥ, оонньуу сылдьар оҕолор хайдах ойууламмыттарын. Оҕо үксэ ыаллаах буола оонньууну сөбүлүүр. Манна тыа ыалын үлэтэ-хамнаһа, олоҕун-дьаһаҕын укулаата, үгэстэрин арааһа көрдөрүллэрин таһынан үөрүйэхтэрэ иҥэриллэр. Дьиҥнээх уһуйаан оонньуу. Харысхал оҕону иитии сүнньүн үтүктэн үөрэниини, туох да түөрэй ийэлээһинэ суох судургутук, тиийимтиэтик быһааран кэбиспит. Өкүүчэ оонньуу кэмигэр төрөппүттэрин үтүктэн хомоҕой баайытык «Ыалдьыт, кэл, аһаа» диирэ олус бэлиэ, кэрэ. Итинник холобурдар элбэхтэр. Бу сэһэҥҥэ туругас-олоругас ааттыын эрдэһит Түмэппий холобура үгүһү этэр. Ханнык баҕарар кэмҥэ оннооҕор сэһэҥҥэ көрдөрүллэр ыгыы түүрдэрии кэмигэр сүрэхтээх-бэлэстээх, туругас-олоругас дьон өлөн-охтон биэрбэттэрин туоһулуур. Сэһэҥҥэ эр киһи хараҕын уута дириҥ иэйиилээхтик киһини эрэ барытын уйадытардыы наһаа иһирэхтик суруллубута улахан иитэр суолталаах диибин. Өссө биир холобур. Харысхал эрдэтээҥҥи «Ханнаҕыный мин кэрэ музыкам» диэн сэһэнигэр талааннаах музыкант дьылҕата ойууланар. Мин санаабар бу айымньыга Харысхал музыкаҕа талаан арыллыытынан сирэйдээн айар дьоҕур айылгытын арыйар. Хомойуох иһин, айар дьоҕур хайаан да арыгы аргыстааҕын курдук өйдөбүл киэҥник тарҕанан, үгүс талаан олоҕун алдьаппытын билэбит. Харысхал сэһэнигэр ол хайдах буоларын сиһилии көрдөрөр. Ол курдук айар үлэ ыарыыта хайдаҕын тугун итэҕэтиилээхтик кэпсиир. Лилия Сумбаева таптыыр киһитин уонна тапталлаах ытын иккиэннэрин Пупсик диэн биир аатынан ыҥырара сэһэни дириҥ ис хоһооннуур, ааҕааччыны толкуйдатар диибин. Сахаҕа ыт буолбут, ыт буола сыстым, ыкка дылы диэн өйдөбүллэр бааллар. Онон Харысхал айар куттаах киһи дьылҕатын ыт олоҕун кытта дьүөрэлээн көрдөрбүтэ кэпсээн иитэр суолтатын күүһүрдэр дии саныыбын. Сүтэрсибит сүрэхтэргэ сэһэргиир дьоннору ааҕааччы сүрэҕиттэн-быарыттан ааспат, арахпат курдук иҥэн хааллыннар диэн Харысхал кинилэр ааттарыгар үөрэ-дьүөрэ тыллары туһанар. Уол Чырып Миша, кыыс Тырып Маша. Наһаа истиҥ-иһирэх түгэн үөскүүр уонна салгыы драма сокуонунан сайдан айымньы бэлэм киинэ сценарийыгар кубулуйан хаалар. Сорох сэһэннэргэ сюжеты сайыннарыыны кыайа-хото туппата туппаттарыттан ааҕааччы интэриэһин мүччү тутан кэбиһэллэр. Харысхал туох ханнык иннинэ драматург, онон прозаҕа сюжеты кыайа-хото тутан арыйар. Кини сэһэннэрин уратыта биһирэмнээх өттө ити диибин. Харысхал Айар үлэтигэр оҕо сылдьан аҕатыттан истэн ылыммыт уонна олоҕор суолдьут сулус оҥостубут этиилээх ол маннык эбит. Кыра сылдьан чаачар саанан сыал ыта оонньууругар наар сыыһан кэбиһэрин көрөн аҕата кини иннигэр алтантан оҥоһуллубут улахан тааһы туруоран биэрбит уонна эппит: «Сыал улахан уонна күлүмүрдэс буолуохтаах, оччоҕо сыыһыаҥ суоҕа». Олус муударай этии. Кырдьык даҕаны, олоххо кытта төһө үрдүк, сырдык, ыраас, дьэҥкэ сыалы туруорунаҕын да соччонон ыҥырар, угуйар күүһэ улахан буолар. Бэйэҥ кыаххын таба туһанарыҥ итинтэн быһаччы тутулуктаах. Дьэ, ол иһин Харысхал ыччакка туһаайан бэйэтин биир интервьютугар алгыһын маннык тылларынан түмүктээбитин биһирии аахпытым. Оҕолоор, эһиги олоххо сыалгыт улахан уонна күлүмүрдэс буоллун. Бу хомуурунньук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһатыгар оҥоһуллан бэчээттэнэн эрэрэ мээнэҕэ да ылбычча да буолбатах. Мин итини сөрү-сөп диибин. Өскөтө харысхал этэринии суруйааччы дьону сырдыкка үтүөҕэ сирдиир, ыҥырар туох эрэ санааны уһугуннарар киһи эбит буоллаҕына, бу аналга толору эппиэттиир айымньы саха ыччата күргүөмүнэн муста сылдьар сиригэр тарҕамматаҕына ханна тарҕаныай? Харысхал саҥа кинигэтэ элбэх ааҕааччылаах буоллун. Виктор Данилович Михайлов, Максим Кирович Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын профессора. Халаачык муос, сэһэн Сах саҕаттан ынах таҥаралаах үрүҥ илгэнэн саханы саха оҥорбут саха ийэлэрин сырдык ааттарыгар аныыбын. Автор. Бөөлүүн эмиэ оҕо эрдэҕинээҕитин түһээн көрдө. Өкүлүүн эмээхсин онтон ороһуйан уһугунна, баатыгырын анараа дойдуга илдьэ бараары аҕыннаран эрдэҕэ дуу. Саас хаар ууллуута ийэтэ сарсыарда эрдэ хотонугар тахсарыгар балаҕаны салгылатаары халҕаны тэлэччи аһан баран тахсара. Салгына көймөстүбүт кыараҕас балаҕан иһин маҥнайгы ньургуһун, саас кэлбитин билэн уһуктан эрэр хатыҥ сыттардаах чэбдик чэлгиэн сайа охсоро, аһаҕас аанынан муостаҕа түөрт муннуктуу күн уота тэлгэнэрэ, тэлгэһэлэрин ортотугар турар аар хатыҥтан чыычаах күйгүөнэ иһиллэрэ. Өкүүчэ кыыс аһаҕас аанынан тыгар күн уотугар сыламныырын олус таптыыра, чохчойон олорон көхсүн сырайара, күн уотун эккирэтэн сыҕарыйан баран иһэрэ. Ийэтэ ынаҕын ыан киирдэҕинэ өссө сырдык тумарыгынан бургучуйар, ыаммытынан үүт иһээри мас чохообулун тоһуйара. Бу кыыс тэмийэх курдук буолан түһэн, ийэтэ мөҥүттэ-мөҥүттэ сылаас үүтү кутан биэрэрэ. Өкүүчэ кыра, дьаардаах соҕус амтаннаах, минньигэс, сып-сылаас үүтү ыймахтыырын олус сөбүлүүрэ. Күн ырааппыт, эмээхсин сөтөллөн хахсыйа-хахсыйа аа-дьуо таҥнан хотонугар халаачык муоһун көрө таҕыста. Сатана кыыһа бачча сааһыгар диэри төрөөтө ини төрөөбөтө ини, быйыл саас тоҕо эрэ синньиир кэмиттэн олус дьиэгинийдэ. Кырдьан гынар дуу, тиһэх төгүлүн төрүүрүн биттэнэн дьаабыланар дуу. Тутан-хабан көрдөххө оҕото улахан баҕайы быһыылаах, баҕар сатаан төрүөм суоҕа диэн куттанара буолуо. Хотонугар киирбитэ ынаҕа тураары үнүөхтээтэ. Сыт-сыт хотуой, туран эрэн төрөөрү гынаҕын дуо диэбитигэр ынаҕа төттөрү ыһытынан кэбистэ уонна көр бу эрэйдэнэ ыһытабын диэх курдук иһин түгэҕиттэн ынчыктаата, уулааҕынан-хаардааҕынан көрдө. Оттон хотуой, үннүөххүн, искиттэн оҕоҥ бэйэтэ ыстанан тахсыа дуо, Өкүлүүн мөҕө былаастаан киһиэхэ сүбэлиир курдук сүбэлээтэ. Бэйэтэ сатаан быыһаныа суох быһыылаах, Мааччык оҕонньор ыҥырыах баҕайы дуу, хайа үөдэн, хотонуттан дьиэтигэр төннөн иһэн санаан аһарда. Чэбээ, бачча тухары киһи илиилэммэккэ төрөөн кэлбит ынах этэҥҥэ быыһанар ини. Дьиэтигэр киирэн чаанньыгын оргутан ыксаабакка аа-дьуо чэйдээтэ, соҕотох бэйэтигэр ыксыы тиэтэйэ сатыыра суохха дылы. Оҕонньоро баара буоллар, омун-төлөн муҥутаан сылгыларыгар бара охсоору ууга-уокка түһэрбит ырааппыт буолуох этэ. Ол бэйэтэ ыксаабат, тиэтэйбэт нусхас сирин булан, хампа халдьаайытыгар тахсан сытаахтаатаҕа. Ыксаллааҕын ыксаллаах анараа дойду дьонун туруоран олордон эрдэҕэ. Оҕолоро бука бары үөрэхтэнэн туспа ыал буолан көччөх курдук көтүттэрэ көппүттэрэ ыраатта. Сайынын ийэлэригэр сиэннэрин сынньата аҕала таарыйа бэрт быстах кэмҥэ көстөн аастахтарына баһыыба. Бүлүүһэтигэр чэй кутан тарбахтарын төбөтүгэр тутан испэккэ өөр-өр олордо, санаата ханна эрэ былыр үйэтинээҕи ҕыга тиийэн туох эрэ үчүгэйи санаан саҥа таһааран күллэ. Маҥнай илиитигэр туппут оонньуура халаачык муостаах эриэн дьүһүннээх талах ынах. Күнү быһа ол Баайын аһатан, уулатан, этэттээн тахсара, хайдаан-хаттаан сайылыкка таһаарара, кыстыкка көһөрөрө. Ол ынахтарын кинилэргэ сүөһү көрөөччүнүн кэпсэтэн дьукаах кыстаан олорор бээппэлэр уоллара мэник мээскэ идэһэ гынан быһыччанан үөрэҕэстээн ытатара соҥоторо. Оччотугар эһэтэ саҥата суох Өкүүчэ талах сүөһүтүн элбэтэн биэрэрэ. Өкүүчэ эмиэ үөрэ-көтө баайдарын аһатан, уулатан, сайылыкка таһааран, кыстыкка көһөрөн барара. Саха дьахталларын үгэһинэн ол курдук эбэлээх ийэтэ кыра сааһыттан Өкүүчэни ынах сүөһүнү таптыырга, таҥара оҥосторго арчылаабыттар эбит. Буолумна даҕаны, уһун тымныы кыһыннаах дойдуга аччыктааһыны, хоргуйууну билэннэр бэккэ күөххэ үктэнэргэ сүрүн аһылык, ынах сүөһү барахсан үүтэ-аһа буоллаҕа эбээт. Саха олоҕор саамай ыарахан кэм сааһыары, ынах уолан, тар үөрэтэ баҕалаах аас-туор олох саҕаланар. Ынах төрөөтөҕүнэ улахан үөрүү, ынах таҥаратын ала-мыла ахсын хотону үөрдээри, киниэхэ анаан аал уоту сандаарыччы оттон ынах хоргунугар уоһах алаадьытын буһаран сырдьыгынаталлара, үрүҥ тунах ыһыаҕын ыһаллара. Өкүүчэ киһини өйдүүр буолуоҕуттан ийэтин, эбэтин кытары титииккэ тэмиэх этэттии, хотоҥҥо тымтык тута, тэбис-тэҥҥэ сэнньилэһэр буолара. Эбэтэ бургунаһан оҕотун саадьаҕай ньирэйи киниэхэ анаабыта. Өкүүчэ анал ньирэйин Саадьаан диэн ааттаабыта. Атыттартан чорботон тута сатыыра оту маҥнай киниэхэ хатаҕалыы соҕус уурара, таһырдьа далга маҥнай кинини таһаарара, ойбоҥҥо маҥнай кинини уулатара. Ол манньатын Саадьаана биирдэ сибэккилээх, сыалаах оту биэрээри наҥнаҥнаан тиийбитин сэнээн дуу, оонньоһон дуу күрдьүктээх хаарга тиэрэ анньан кэбиспитэ. Сыыҥ-сыраан сирэй-харах хаар сиир бөҕө буолан турбуттааҕа. Сайылык. Сайылык барахсан уһун кыһын устата кыараҕас, ыы-дьаар салгын көймөстүбүт балаҕаҥҥа хаайтаран олорбут дьоҥҥо һыттыын, һымардыын, үрдүк күөх халлаанныын чыҥхатын буолаахтаатаҕа. Хаас хаар хараарда да ордук оҕо аймах сайылыкка көһөр күннэрин ааҕаллара. Оо, кэтэспит күүппүт санааларыгар сааскы Ньукуолун кэлэн биэрбэтэҕиэн. Онтон Онтон сааскы Ньукуолун сылаас ардаҕа түһэн сыбыгыратара, оҕо-уруу барыта таһырдьа тоҕо анньан тахсан чалбахха атах сыгынньах ардах үҥкүүтүн үҥкүүлүүрэ. Ардах-ардах түс-түс, сайыммытын түстэ, ардах-ардах түс-түс, сайылык таһаар Сааскы Ньукулуон ардаҕын кэнниттэн уһун кыһыны быһа утуйа турбут тулалыыр айылҕа барыта хамсыы-хамсыы тиллэрэ, тыллара силигилиирэ. Ону эрэ күүтэн олорбут курдук ыал барыта сайылыкка көспүтүнэн барара. Өкүүчэлээх сайылыыр алаастарыгар барар суол сырдык, суһумнаах, күөх солко мутукчалаах ойуур быыһынан тыргыллара. Айаннара көй чыычаах көйгүөнүнэн, кэҕэ кыыл чоргуорунан доҕуһуолланара, саҥа тыллыбыт мутукча сыта өйү-санааны туймаарытара. Алаастара дьэҥкэрэ ойуур быыһынан сэндэҥэлээн көһүннэр эрэ, убайынаан, балтынаан хаһыытаһа түһэн баран сайылыктарын диэки түһүнэн кэбиһэллэрэ. Күһүнүн сэбирдэх көмүс ардаҕынан сайыһа хаалбыт алаастара оҕолорун араҥас арыы далбардаах алтан оттоох халдьаайытыттан күөх ньаассын көбүөрүнэн, таҥара кийиитинэн, маҥан төбөлөөх сылгы ньургуһунунан эҥин дьикти дьүһүннээх сир симэҕинэн тэлгэнэн, күөрэгэй дьурулуур ырыатынан уруйдаан көрсөрө. Убайынаан, балтынаан халдьаайыттан ыстанан кэбиһэллэрэ уонна ахтылҕаннаах алаастарын лоһуор солко күөҕүгэр күөлэһийэ кулаачыктана оонньууллара. Кинилэри үтүктэн ньирэйдэрэ, кулунчуктара оҕо-оҕо курдук оонньохолоһон тэйиэккэлэһэн бараллара. Уһун кыһыны быһа бэйэ-бэйэлэрин кытта билсибэккэ тус-туһунан кыстык балаҕаннарынан быданан олорбут сайылык оҕолоро муста түһэн ахтылҕаннарын таһаараллара, күн көрүн көрүлүүллэрэ. Билигин олох очуруун-чочурун барытын ааһан, аһыытын-ньулуунун барытын амсайан, кэннэ уһаан, иннэ кылгаан олорон санаатаҕына, олоҕун саамай дьоллоох, күн кыһалҕата суох кэмэ оҕо сааһа эбит. Күннээҕи үлэлэрэ да киһи соччо илистибэт үлэтэ. Көлүччэттэн уу баһыы, дьиэрэҥкэй тэбиинэн ынах хомуйуута, киэһэ түптэ түптэлээһин. Санаан кэллэҕинэ ол алаас налыытынан аргыый тэлгэнэр түптэ буруотун дыргыл сыта, кылгас да буоллар дьоллоох кэмин санатан, билигин да сүрэҕин сылаанньытар. Киэһэ күн мастар төбөлөрүн көмүс солуутунан сырдатыыта, күөх сирэмҥэ мэччийэн топпут, хаммыт, ыанньыйбыт ынахтар аргыый аҕай ыадаҥнаһан титииккэ кэлэллэрэ. Эбэлэрин тапталлааҕа халаачык муос иһэрин биллэрэн, тыа баһын барытын сатарытан маҥыраан лаҥкынатара. Үөнтэн-көйүүртэн быыһанаары түптэ тула сылгы ынах барыта мустара, түптэ буруота минньигэс сытынан тунуйан, алаас хотоолунан тэлгэнэрэ, киэһээҥҥи уу нуһаран наскыйара. Тунах ыһыаҕын саҕана кинини ынахсыкка аччылаабыттарын Өкүүчэ субу баар курдук өйдүүр. Сайылыкка тахсааттарын, күөххэ үктэммит ынахтар үүттэрэ-астара дэбирис гына түһээччи, оччоҕо ынах үүтүттэн быыппах, кымыс, хатта үрүмэ, иэдьэгэй, иэдьэгэй алаадьыта, хатарыллыбыт сүөгэй, курут, суорат, күөччэх, үүттэн оҥоһуллар күн аһын эгэлгэтин барытын астааннар тунах ыһыаҕын ыһаллара. Ол саас тунах ыһыаҕын ыал улахан кыыһыгар сэттэлээх Өкүүчэҕэ анаан ыспыттара. Сайылык оҕотун-уруутун, дьонун-сэргэтин сэтии тартарар кыракый сүлдьүгэс күрүөлээх-хаһаалаах, сэргэлэрдээх кыракый ыаҕайаларынан, ньирэй томторуктарынан, дьэрэкээн өҥнөөх таҥас кырадаһыннарынан киэргэммит ситиилээх түһүлгэ тула олордуталаабыттара. Тойон сэргэ төрдүгэр кытыйаларга, саар ыаҕастарга, ымыйаларга, чорооннорго үрүҥ ас эгэлгэтин тардыбыттара. Өкүүчэ сүүһүгэр чоҕунан туоһахта оҥорбуттара, сирэйин арыынан моччооруччу соппуттара, илиитин сүөгэйинэн уҥунуохтаан баран синньигэс ситиинэн халаачык муос кутуругар баайбыттара. Биир илиитигэр кини анал ньирэйин, саадьааны сиэттэрбиттэрэ. Эбэтэ Ылдьаана урууга, тойго эргэ кэтэр мааны таҥаһын таҥнаан, нуоҕайдаах бэргэһэ кэтэн бастаабыта, уҥа илиитигэр оҕус төбөлөөх, хас Күөрэс гыннардаҕын аайы чыллыгырыы кыракый хобочооннордоох тайах мастааҕа, хаҥас илиитигэр синньигэс ситиинэн киниитин Алааппыйаны сиэтэрэ, Алааппыйа сүр тупсаҕайдык өрүллүбүт эриэн ынах быатын халаачык муоһугар баайан сиэтэрэ. Ол курдук саҥа ынахсыт сэтиитин күн хаамыытынан түһүлгэни үстэ эргиппиттэрэ. Эбэлэрэ Ылдьаана эмээхсин хороҕор муостаах хотуна, ынах сүөһү таҥарата ала мылахсын хотун буолан, саҥа ынахсыт түһүн түстээн, сэтиитин алҕаан, намыын куолаһынан алҕаан намылыппыта. Алла турар араҥас арыы алаастаах, дьолу түстээбит дойдулаах киһи алҕаатаҕым, амалыйдаҕым, үрдүк айыыларбыттан, айбыт аҕаларбыттан ааттастаҕым, сүһүөхтээх бэйэм сөһүргэстээн туран көрдөстөҕүм буолуохтун. Арыы-сыа далбардаах алтан от хаймыылаах алаадьы курдук алааспар иитэр сүөһүнү күрүөлүүр, үрүҥ илгэни үрүлүтэр саҥа ынахсыт аартыгын арыйар дьылҕатын арчылыыр тунах ыһыах ыстаҕым буоллун. Алгыстаах алаһалаах алааспыттан араҥаччылыыр, ахтар айыыһыт хатыным, үс саха төлкөтүн түстүүр, төрөтөр оҕону төлкөлүүр, эдьэн иэйэхсит хотун эдьиийим, аан дойду иччитэ аан алахчын хатын Устаты муруннаах урааҥхай омугу уһун олохтуур, уостубат уйгулуур, хонуу-хонуу аайы хотолдьуйар хороҕор муостаах хотуна, алаас-алаас аайы маталдьыйар халаачык муостаах хатына ала-мылахсын хатын аҕаһым. Ааттаан-суоллаан арҕаран алааспытыгар арааннаан ааспыккытыгар хаалдьыктаах бэйэм хаҥкыйан, сүһүөхтээх бэйэм бокуйан, ала бургуна сүүтүттэн кыынньарыллыбыт арыылаах кымыһынан айах туттаан буолуохтун. Эдэр тиҥэһэ үүтүттэн сүүрдэммит сөрүүн сүөгэйинэн сүрэххитин сөрүүкэттээн буолуохтун. Аһааҥ, асхарыйыҥ, үөрүҥ-көтүҥ, мичик аллайыҥ, саҥа ынахсыт төлөрүйбэт төлкөтүн түстээҥ, быстыбат быйаҥҥа, уостубат уйгуга үрүҥ илгэтэ кулуҥ. Тускуо, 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 эбэтэ алгыы-алгыы сир-дойду иччилэрин айах тутан арыылаах кымыһы ыһыах ыһан күдээриппитэ. Оҕо мөкүлүүнэ улаатаҥҥын ынах эмиийин тутар буоллуҥ буоллуҥ, ситэн-хотон силигилээн, иитэр сүөһүнү күрүөлүүр, төрөтөр оҕону төлкөлүүр, уостубат уйгулаах, быстыбат быйаҥнаах саха толуу дьахтара буол. Сыл аайы ала мылахсын хатын бэлэҕин саҥаттан саҥа тэмийэҕи ылар сымнаҕас илиилээх ынахсыт буол, үгүс сылларга үрүҥ илгэни үрүйэ курдук сүүрүгүрдэр илгэлээх илиилээх ыанньыксыт буол, саха омугус сатарыппат туһугар сааһыҥ тухары ынаҕыҥ кутуругуттан сиэтиллэ сырыт, хонуу-хонуу аайыттан хороҕор муостааҕын хотостун, сыһыы-сыһыы аайыттан халаачык муостааҕын хаамыстыҥ, саха омукка үйэлэр тухары үрүҥ тыын өллөйө буолбут үрүҥ аһылыгы быстыбат үрүйэ курдук сүүрүгүрдэ тур. Эбэтэ алҕаан бүтээтин, хантан да кэлбиттэрэ биллибэккэ, сэргэ тула чыычаах үөрэ чыыбыгыраһа түспүтэ. Хаппыт иэдьэгэйи бытарытан ыспыттарын чучугуратаат, кэлбиттэрин курдук түргэнник суб гынан хаалбыттара. Эһэтэ сэрэнэн саар ыаҕас сабыытын арыйбыта, кутуллубут суорат ньуура үөр сүөһү. тэпсибитин курдук бырдьыгынаабыт этэ. Уруй-туску ала мунахсын эбэ хотун көрдөһүүбүтүн ылынаахтаата. Саҥа ынахсыкка уруй-туску, уруй-туску. Өкүлүүн эмээхсин иһитин хомуйан баран кыракый олох маһы ылла, көр бу, эһэтэ оҕонньор Күүчэни ынахсыкка арчылаабыттарыгар үөрэн сиэнигэр ынах ыыр олоппос оҥорон биэрбитэ. Оҥоһуута сиэдэрэйэ бэрдиттэн Өкүүчэ хотоҥҥо ынах сааҕар таһаарбакка оонньуу олоппос оҥостубута. Эһэлээх эбэтин кулаахтыылларыгар бу олоппоһу кытта уоппустаабыттара. Биир сайын күннээн-күөнэхтээн ааспыт хомууна ыһыллыбытын кэннэ бу олоппос хомууналар олбуордан таһыгар бөххө быраҕыллыбытын булан аҕалбыта. Балык хабаҕыттан оҥоһуллубут силимнээх буолан баччааҥҥа диэри иэҕэҥнээн да көрбөккө сылдьар. Оһоҕун иннигэр олорон аа-дьуо табахтыы-табахтыы бытаннааҕыта буолан ааспыт оҕо сааһын саныы олордо. Кыһынын үксүгэр эбэлээх эһэтигэр кыстыыра. Киһини өйдүүр буолуоҕуттан оҕонньордоох эмээхсин кинини кытта букатын тэҥнээхтэрин курдук кэпсэтэллэрэ, кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ көмүлүөк оһох иннигэр мусталлара, эбэтэ намыын куолаһынан остуоруйалыы-остуоруйалыы тириини, түүлээҕи таҥастыыра, иистэнэрэ, Өкүүчэ эбэтэ тугу гынарын үтүктэн иһэрэ, тугу эмит кыайбатаҕына, сатаабатаҕына эбэтэ сүбэлээн көрдөрөн биэрэрэ. Эһэтэ ааттаах уус, байанайдаах булчут киһи хоһооно суох киҥинэйэн ыллыы-ыллыы кыҥаан көрө-көрө тугу эрэ аалара, кикирийэрэ, биитэр сохсотуттан, айатыттан, чааххааныттан ылбыт куобаҕын, кырынааһын таҥастыыра. Киэһэ халлаан хараҥарда да хаптайаллара, сарсыардаттан хатыыта тураллара. Күннээҕи түбүктэрэ күн хаамыытынан кээмэйдэнэрэ. Бэрт иллээх ыал этилэр. Хам-түм ыалдьыт таарыйан аастаҕына дьоро киэһэ буола түһэрэ, эт сыалааҕа буһарыллара, ас мааныта тардыллара, сэһэн-сэппэҥ ыраатара. Биирдэ кинилэргэ Чэнчиис Кэтириис диэн ааттыын да ыраас мааны дьахтар ыалдьыттаан ааспыттааҕа. Ол дьахтар таҥаһа-саба олус маанытын, туттара-хаптара, саҥарар куолаһа олус ис киирбэҕин иһин наар кинини илиитин-атаҕын кэтээн тахсыбыта. Эбэтэ мааны ыалдьыкка хасааһыттан анаан таһааран ас амтаннааҕын минньигэһин тардыбыта, ыалдьыт дьахтар кэпсэтэ-кэпсэтэ ыксаабакка аа-дьуо дуоспуруннаахтык киһи эрэ көрө олоруон курдук сүрдээх минньигэстик аһаан бүрүүһэтин үс тарбаҕын төбөтүнэн даҕайар даҕайбат тутан чэйдээн баран хаарыс харсыатын сиэбиттэн өҥнөөх сабынан тигиллибит ойуулаах мандардаах саппыйатын хостоон таһааран оһох иннигэр билэтэ сотото дьэрэкээн оҕуруо ойуулаах хаар маҥан тыс этирбэстээх атаҕын оллооннуу ууран табахтыы олорбута. Өкүүчэ онно чэнчиис кэтириис көтөөрү кынатын даллаппыт чыычаах курдук быһыылаах олус чочуонай оҥоһуулаах үрүҥ таас хамсатыгар олус тамсыырбыта мэктиэтигэр чэнчис таас хамсатыгар олус да мэктиэтигэр чэнчис кэтириис табаҕын буруотун сыта кытта минньигэскэ дылыта «Тоойуом, Кээтии, хомускун умнубатыҥ ини?» диэн эбэтэ көрдөһөрдүү саҥарбытыгар «Оо, эдьиэй, оонньооботоҕум олус өр буолла. Хайа, түс-бас ыал хотуна дьахтар кыыс оҕоҕо дылы хомуска оонньоон дьырылата олорорум сүрэ бэркэ дылы. Арай хаһан эмит наһаа-наһаа дойдубун аҕыннахпына, дууһам муунтуйдаҕына оонньоон санаабын дьэгдьитээччибин. Ол эрээри биир сайылыкка үөскээбит эдьиийбэр чымаадыстыы олорор сүрэ бэрт. Сатамматаҕына баалаайаккыный, Саас да ылан иһэр, тиис-уос да баранан бүтэн эрэр, ыалдьыт кыыс оҕолуу күлэн лыҥкынаппыта. Ол кэнниттэн сиэбиттэн бэрт кичэллээхтик сууламмыт эмиэ бэрт сиэдэрэй оҥоһуулаах хаалаах хомуһу таһааран, оһуордаах хаймыылаах нособуой былаатынан имэрийэрдии сотон баран, уоһугар даҕайан аҕыйахтык тардыалаан торҕоон таһаарбыта. Онтон оннун оҥостон ойуулаах оһуордаах тыс этэрбэстээх атаҕын сото кэбиспитэ, көмүлүөк сырдыгар кэрэ сирэйэ ис-иһиттэн сырдаан иэйэн кэлбитэ, Санаата ханна эрэ былыргы оҕо эрдэҕинээҕи кэрэ өйдөбүлгэ быһыылааҕа. Ол курдук чочумча олорболуу түһээт оонньоон киирэн барбыта. Эмискэ кыараҕас балаҕан иһэ дьиктилээхэй дорҕоонунан туолбута. Суох, бу көнө Сэмэн оҕонньор кыстык угун саҕа балаҕана буолбатах. Дьиктилээхэй дыбарыас! Чэҥирэн турбут муннуктар күндү таастарынан күлүмүрдүү оонньуур дыбарыас тулааһын остуолбалара, муус түннүктэр көмүс мөһүүрэ сабыыламмыттар, ыалдьыкка анаан тэлгэтиллибит күөх от дыргыл сыттаах дьэрэкээн симэхтээх күөх көбүөр, оһохторун уота сайыҥҥы сырдык күннүү сыдьаайа сылыппыта, хомус дьикти нарын дорҕооннору умсугуйан истэ олорооччулары чараас гынакка олордон ханна эрэ ырыых-ыраах үрдүк, кэрэ дойдуга таһааран күөх сайын сирэмигэр таалалата оонньотор. Ол үтүө дойдуга күөх халлааҥҥа көстүбэт үрдүккэ күөрэгэй дьурулуу туойара, кэрии тыаҕа кэҕэ этэн чоргуйара, Хомустаах күөлгэ топпут көҕөн маатыргыыра, Тойон ыҥырыа сир симэҕэр көтөн дооҕунуура, чээлэй күөххэ мэччийэ сылдьар ньирэйдэр, ийэлэрин көрдөөн мэҥирэһэллэрэ, кулунчуктар кистээн дьырылаталлара, хотоолго үгүс бугул бачыгырыыра, халдьаайыга хойуу бурдук долгулдьуйара. Хомусчут оонньоон бүппүтүгэр эбэтэ «Оккобуун!» диэн сүр уйаҕастык саҥа аллайаат ыалдьытын сүүһүттэн сыллаан ылбыта. Хоноһоҕо кутурук маһыныы олорсо илиитин-атаҕын кэтии сылдьар Өкүүчэ сарсыарда чэнчис кэтириис сибэкки тутуурдаах күлэн мичилийэ сылдьар дьахтар ойуулаах халыҥ кумааҕы суулаах сырдык саһарҕа өҥнөөх боҕуруоскай оттооҕор дыргыл сыттаах мыыланан кэрэ ньуурун сууммутугар олус тамсыырбыта. Кыысчаан мыылаҕым сыырбытын өйдөөн көрөн, оҕом мааны дьахтар буол диэн баран хоноһо мыылатын Өкүүчэҕэ туттаран кэбиспитэ. Оо, онно үөрбүтүөн, бачча сааһыгар диэри оччону-баччаны бэлэхтэттэ ини бэлэхтээбэтэ ини. Ол мыыла курдук күндү бэлэҕи чэнчис кэтириис курдук мааны хотунтан ылбытын өйдүөбэт. Ол күнтэн ылата Күүсэ наар ыалдьыт буола оонньуура. Эбэтэ аастардан баран «Ыалдьыт, кэл, аһаа» диэтэҕинэ, мааны таҥаһын барытын тооточчу таҥнан баран чэнчис кэтирииһи үтүктэн үтүөмсүйэ-үтүөмсүйэ остуолга кэлэрэ. Чэйдээн баран эмиэ чэнчис кэтирииһи үтүктэн көмүлүөк оһох иннигэр тиийэн эһэтэ киниэхэ анаан уу оҕуһун муоһуттан кыһан оҥорбут эмиэ көтөн тахсан эрэр чыычаах курдук быһыылаах сиэдэрэй оҥоһуулаах хамса уотуттан харыстыыр алтан бүүрүктээх кыракый хамсатынан табахтыыра, сиэннэри көрдөһөрө бэрдиттэн Төгөттөй ууска биир саһыл тириитигэр тып курдук кыра эрээри сүрдээх чаҕаан тыастаах хомус оҕустарбыттара. Хайдах оонньууру маҥнай эбээтэ көрдөрөн биэрбитэ, онтугар үөрэнэн хоп курдук оонньуур буолбута. Билигин санаатахха дьоллоох да кэмнэр эбиттэр, хаарыаны ол кэми иккистээн эргитэр киһи баар ини. Хотоҥҥо кэтэр халаатын кэтэн эмиэ ынаҕар тахса сырытта. Халаачык муос ыарыыланан ынчыктаан тиҥиргэтэр туох да уларыйыы суох, биэдэрэҕэ уу аҕалан биэрбитин иһэ да соруммата. Бу айылаахха аһыыр уулуур баар буолуо дуо диэбиттии уулааҕынан көрөн эрэ кэбистэ. Кэбис Маачык оҕон Маачык оҕонньор ыҥырдахха сатаныыһы, Өкүлүүн бэйэтигэр бэйэтэ этэн баран ыалларын уолун Бүөккэни оҕонньорго ыытаары тахса сырытта, ол үөдэн хотонугар көөнньөрбөлөөн баран итирик охто сытар буолан биэрдэ. Хата учуутал Луора кыыс дэриэбинэттэн ыалдьыбыт оҕону көрсө кэлэ сылдьар эбит. Эргийэ соҕус да буоллар дьиэлииригэр Маачык оҕонньорго таарыйан илдьити тиэрдиэх буолла. Ордук уола туруорсан ыанньыксыттаан уурайан биэнсийэҕэ тахсыаҕыттан кус иллэҥ, 20 ынах көрүүтэ-истиитэ дуу, соҕотох ынах көрүүтэ дуу. Дьиэтигэр киирэн отоһуту күүтэ таарыйа буолары-буолбаты оҥорбута, бэрийбитэ буола сырытта, 15 сааһыттан колхуоска, сопхуоска төһөлөөх элбэх үүтү ыабыта, төһөлөөх төрүөҕү биэрбитэ буолла, арааһа биир балачча улахан үүт көлүйэ, биир орто алааһы толору сүөһү буолбут буолуохтаах. Ол манньата биир мэтээл уонна истиэнэҕэ ыйанан турар аҕыйах махтал сурук. Чэ, Өкүлүүн эмээхсин үлэбин ситэ сыаналаабаатылар, чиэстээбэтилэр, бочуоттаабатылар диэн суҥхарбат, эбэтин, эһэтин кэриэс-хомуруос тылларын толорбут курдук сананар. Эһэлээх эбэтин үүт тураан олохторо ол кыһыҥҥаттан атыйахтаах уу курдук айманан, сайҕанан киирэн барбыта. Маҥнай Өкүүчэ аҕата эрдэһит Түмэппий сааһыары баһаам элбэх сүөһүнү үүрэн аҕалан хотон баппатынан симэн кэбиспиттэрэ, абаҕата охсооччутунан аатырбыт хотуурдаах Куонаан улахан кыыһа Татыйык анала Өрүөстээх бургунас баарын көрөн Өкүүчэ Татыйыктаах көһөн истэхтэрэ диэн наһаа үөрбүтэ. Татыйыктаах иһэллэр дуо, хаһан кэлэллэр диэн ыйыт да ыйыт буолбутугар аҕата хараҕын уутун соттон баран суох тоойуом, кэлбэттэр. Уонна киһиҕирэн хаалбыт куолаһынан эбэн эппитэ, аны кинилэр хаһан да кэлиэхтэрэ суоҕа. Кэлин улаатан иһэн дьонун үһү-тамах кэпсээннэриттэн өйдөөтөҕүнэ абаҕатаах кэргэттэрин аймахтарын кытта хас да ыал илин үрэххэ Нуотараҕа от сии кыстаан олордохторуна бандьыыттары хорҕоппуккут, кинилэр хос моонньохторо, сэбиэскэй былаас хаан өстөөхтөрө буолбуккут диэн түөлбэ ыалларын оҕолоро-уруулара барыларын кырган кэбиспиттэр этэ. Эрдэһит Түмэппий ытыы-ытыы бу илиибинэн, бу илиибинэн 40 киһини барыларын уҥуох туппутум диэхтиирэ. Эр киһи ыар нүһэр хараҕын уутун маҥнай онно көрөн турар. Тэҥнэһиэхтэрэ дуо, дьоннорун сүөһүлэрин икки ыалынан үллэстэн көрөргө тиийбиттэрэ. Эбэтэ хара сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри хотонтон тахсыбакка кэриэтэ сылдьара, эһэтэ хараҥаттан хараҥаҕа диэри элбэх сүөһү сиир отун тиэйэрэ, эбэтэ суорума суолламмыт оҕолорун, сиэннэрин ахтан кэлэ-кэлэ хараҕын уутунан суунара, эһэтэ бэйэтэ да аҕыйах саҥалаах киһи тылыттан маппыта, көнө майгытын көбүс-көнө уҥуоҕун иһин Көнө Сэмэн диэн ааттаммыт бэйэтэ аһыытыттан, күүс үлэттэн отой да бүк түһэн хаалбыта. Киэһэ аайы көмүлүөк иннигэр күө-дьаа кэпсэтии уурайбыта, уку-сэки аһаабыта буолаат ороннорун булаллара. Ороҥҥо сытаат эбэтэ ытаан сыҥсыйан барара. Эһэтэ эмээхсинигэр биирдэ да куолаһын үрдэппэтэх бэйэтэ тулуйа сатаан баран баргыытаан турбуттааҕа. «Онторон бүт! Оҥторон бүт! Алдьархайбыт үрдүгэр өссө улахан алдьархай аҕалаары иэттэрэҕин дуо?» Дьоно куттана-куттана куппуулар, баһымыыктар, хосомуоллар, хомууналар, ис тэһэҕэс устуутал, артыаллар, кулаахтар диэн сибигинэһэн кэриэтэ кэпсэтэллэрин истэ-истэ тугун-ханныгын билбэтэр, өйдөөбөтөр даҕаны этин сааһа аһыллара. Киэһэ утуйаары сытан куобах суорҕанын анныгар кэриэстэнэ-кэриэстэнэ Айыы Тойон таҥара ис тэһэҕэс устурууталы аҕалыма диэн көрдөһөрө. Санаатыгар ис тэһэҕэс устуруутал иһэ курдары көстө сылдьар абааһы уолун курдук буолуохтааҕа. Айыы Тойон таҥара Өкүүчү көрдөһүүтүн ылымматаҕа. Биир күн ис тэһэҕэс устуруутал хомсомуол уолаттары кытта кулаахтар баайдарын уопустуу кэлбиттэрэ. Санаан кэлэ-кэлэ куттанар киһитэ Өкүүчэ санаатыгар оҥорон көрөр абаатын уолугар отой да майгыннаабат турбут-олорбут чахчаҕыл дьыйбыт, саҥаран-иҥэрэн чабыгыраабыт кыра киһи буолан биэрбитэ. Хомсомуоллара буоллаҕына биирдэстэрэ хаамаайы нууччалар ыал ааныгар хаалларан барбыт уоллара нууччалбан, иккиһэ Өкүүчэ талах ынаҕын идэһэ оҥостон ытаппыт, кэлин улаатан баран хадаарынан охсуһуутунан биллибит Бээппэ уола Мээскэ тииһэ оройбута орсойбутунан өргөччү көрбүтэ көрбүтүнэн атына диэн хараҕар диэри эргэ хороох хомунаарка бэргэһэни умса тардыммыт хаҥас илиитигэр кыһыл тэрэпиискэ бааныылаах санныгар кырааската соролоон хаалбыт луостаах эргэ туукка саа сүгүүлээх этэ. Ол да гыннар хайалара даҕаны көстөр дьүһүннэригэр баппат суостаах-суодаллаах дьон буолан биэртэрэ. Эһэлээх эбэтэ ырбаахыларын тэллэҕэ тэлибирээбитэ, эбэтэ нэһиилэ ыган таһааран аһыннарыы көрдөөрү Тоойуом, тоойуом эрэ диэхтиирэ. Тоойуомнара аһыныах баһыылара суоҕа, иһирдьэнэн-таһырдьанан балаҕанынан хотонунан барытынан чүүччэйэн барбыттара. Өкүүчэ устуутал иһин тэһэҕэһэ ханан баарын көрө сатаабыта да булан көрбөтөҕө. Ол иһин ыйытааччы булбута. Эн, эн иһиҥ тэһэҕэһэ ханан баарый? Киһитэ өрө чаачыгырыы түспүтэ. Баайдар, кулаахтар, күөх истэр, буос бээгэйдэр, хамначчыттар хааннаах көлөһүннэрин суптуу уулааччылар. Оннооҕор бу ыамаҕытын харахтаах үөҥҥүтүн сэбиэскэй былааһы ыт курдук үрдэрэргэ үөрэппиккит. Хаайыга сытытыам, сыылкаҕа ыытыам. Сыгынньах илиигитинэн ньууһунньук ыраастаатаххытына сэбиэскэй былааһы хайдах утарары билиэххит. Оннооҕор буолуохтар уодьуганнаныллыбыта. Чэйиҥ, хомсомуол хоһууннар, кытаатыҥ! Этитиэх да, тыыннарыах да бокуой биэрбэккэлэр үөрүйэх баҕайытык Өкүүчэлээх малларын барытын уопустаабыттара. Тугу да ордорботохторо, оннооҕор Өкүүчэ ырбаахытын сиэбин хаһан хамсатын, хомуһун кытта ылбыттара. Иһиттэрин-хомуостарын, малларын-салларын көнө сэмэн кунанынан сыарҕатыгар үллэччи тиэйэн сүөһүлэрин үүрэн илдьэ барбыттара. Эбэтэ ытыы-ытыы кубус-кураанах буолбут балаҕанын иһигэр хаама сылдьыбыта. Ити баайсар сүөһүлэрэ оҕолорум кэриэстэрэ хомуруостара этэ. Син биир анараа дойдуга илдьэ барбатым биллэр. Өллөхпүнэ бар дьон туһаныа этэ. Туох айыым харам буруйум иһин сордоон-муҥнаан эрэргитин көрөллөр, көрбөттөр. Саам тухары ким да көлөһүнүн туһаммакка, кимтэн да уорбакка, талаабакка, оҕонньорбунуун сиспитин көннөрбөккө үлэлээн муҥнанан, сүөһүлэнэн астанан, оҕолорбутун, сиэннэрбитин өлүү чаас сүөһүлээн астаан туспа ыал оҥортообуппут. Аанай туонайа баккам да баар эбит оҕолорум сыыстара бу миигин маннык дьүһүлээригит өлөргүтүн көрдөөн тоҕо да илин үрэххэ нуотараҕа тахса турбуккут баара буолуой Айыы тойон таҥара тоҕо көрбөт, истибэт, 60 сүөһүлээххит, баайдаргыт, кулаахтаргыт дии-дии сирэй-харах сыҕайаллар. Өлбүт оҕолорбут сүөһүлэрин хайдах көрүүтэ-истиитэ суох сыһыыга хонуга ыһан, эһэ-бөрө суор, тураах аһылыга оҥоруох, көрүүтэ-истиитэ суох хотоҥҥо хам баайан айыы сүөһүлэрин хоргутан өлөрүөх тустаахпытый, хайа айыыта-харата сэтэ-сэлээнэ бэрт буолаарай, кими да хамначчыттаппакка ити хараххытын аалларбыт сүөһүгүтүн бэйэбит икки илиибитинэн күүһүнэн эрэ көрөн олорбуппут. Өкүүчэ эһэтэ күн солото суох сылдьар бэйэтэ ол киэһэ кэтэҕириин ороҥҥо саҥата суох кэтэх тардыстан сыппыта. Ол саас сайылыкка көһүү үөрүүтүн билбэтэхтэрэ. Айылҕа уһуктуута, үүт сүөгэй сүмэлээх алтан от тыллыыта хайаларын да үөрдүбэтэҕэ. Биир дьэки курус киэһэ сылбаххай уунан чэйдээбитэ буолан баран утуйаары олордохторуна тыа баһын сатарытан эбэлэрин маанылааҕа халаачык муос маҕыраан лаҥкынаппыта. Үһүөн таһырдьаны былдьаспыттара. Алаастарын халдьаайытыттан иһэрин биллэрэн Маҥырыы-маҥырыы саҥа төрөөбүт оҕотун батыһыннарбытынан тапталлаах ынахтара халаачык муос тиэтэйэ-саарайа хааман хайҕалдьыйан иһэрэ. Өкүүчэ үөрүүтүттэн ытыһын таһына-таһына өрө эккирээбитэ. Кулаах буолуохтарыттан ол киэһэ маҥнай үүттээх чэй испиттэрэ. Үөрүүлэрэ уһаабатаҕа. Нөҥүө күнүгэр ис тэһэҕэс устуруутал эттээх атынан тэптэрэн кэлэн оҕонньордоох эмээхсини дэлби дибдийтэлээн халаачык муостарын кымньыынан кууһурҕатан үүрэн илдьибитэ. Киэһэтигэр халаачык муос эмиэ күрээн кэлээхтээбитэ. Сонно тута ис тэһэҕэс устуруутал эккирэтэн кэлэн эбиитин эһэлэрин кытта тутан барбыта. Нөҥүө күнүгэр халаачык муос эмиэ тиийэн кэлээхтээбитэ. Моонньугар эргэ бэрээдьинэ быа соһуулааҕа дэлби кырбанан ойоҕосторугар, самыытыгар, төбөтүгэр баар баастарыттан хаан оҕуолуу сылдьара, ынчыктыыр курдук иһин түгэҕиттэн ыараханнык тыынара. Ооккобун бу көбүлээтэхтэрин эбэтэ ынаҕын моонньуттан куһан туран уйа-хайа суох ытаабыта. Халаачык муос эмиэ ытаан хараҕын уута субуруй да субуруй буолбутуттан Өкүүчэ эмиэ ытаабыта. Ол курдук маккыраһа туртахтарына иэһэрдээх хомууна дьоно Махалаачык муоһа эккирэтэн тиийэн кэлбиттэрэ ытаппытынан-соҥоппутунан ынаҕы сэтиилэригэр холбоммуттара уонна кулаак оҕонньор көнө сэмэн соҕуруу көскө ыытыллар буолбутун үөрэ-көтө кэпсээбиттэрэ. «Һый, кулаактар күөх истэр баайдара хамсаан ис! Аны баҕас куота оонньуоҥ суоҕа, биһиги куртахпытыгар киирэҥҥин куотан көрөөр, ха-ха!» күлсэ-күлсэ дьоруо аттарынан өрө бититэн дьалхаан ырыа доҕуһуоллаах бара турбуттара. Чиҥник үктээн уллуҥа үҥкүүлэ куулаах бааһа салҕаалаатын кыыһалҕы кыччыгый Тэҥнэһиэхтэрэ дуо, ыалларыттан аһыннаран, умналаһан, бэриһиннэрэн кыра үөс ыыһа, таҥас-сап туома тэрийэн көскө барар эһэлэрин атаара сэбиэт алааһыгар алтан ымыйаҕа киирээхтээбиттэрэ. Көнө Сэмэн санаатын соччо быктара охсон биэрбэт бэйэтэ онно эмээхсинигэр эппитэ: «Ол дойдуттан тыыннаах эргиллэр биллибэт, оҥоруу ыйаах оннук буоллаҕа. Ылдьаана, хайыаххыный, эн манна хаалар киһи аймаммакка, ытаабакка, хоҥообокко тыллаах ыҥааххынан, өйгүнэн-сүрэххинэн да буоллар ыччаттаргын, һиэннэргин араҥаччылаа. Бар дьон үүрбэ үөһү буолбатах, үтүө тылы өйдүүр дьон иһин көстүөхтэрэ, төһө да кыһарҕаннаах олох үүннэр кэнньэ аҕатын ууһа быстыбатын курдук кыһаллаһата. Ылдьаана, баҕар биирдэ эмит атаҕастаммыттаах буоллаххына санааҕар тутума дуу. Мин санаабар биир саха ыалыгар куһаҕана суох олоҕу олорон кэллибит. Оннук санаалаах аттанан эрэбин. Онон ытыы-хоҥуу, иэйэ-куойа хаалымаҥ тохтуу түһэн баран кэлэйбит куолаһынан унаарыппыта. Өтөрүнэн өрүттүбэт былаас буолбут. Нэһилиэк дьоно бүттүүн өбүгэлэрин хаҕаттан үйэлэрин тухары үһүүстэрин көлөһүнүн тобуктарыгар аҕаан мунньан муҥнаммыт хара көлөһүннэрин биир хай иһигэр ыйыһыаҕа күн күөнэ оҥорон баран туохтарынан иитиллээри гыналлара буолла. Бу кэннэ хоргуйуу бөҕө буола турдаҕа, буолуо турдаҕа, ону өйдүөбэт төбөттөр баары бараабыттарын кэннэ Москуба иитиэ дии саныыллара дуу Сиэнин Өкүүсүнү кытта барастыылаан сыллаан-уураан баран, «Тоойуом, хаһан да үлэттэн куотуммат буолаар. Үлэни-хамнаһы кыайар буоллаххына хайа да түгэҥҥэ өлөн-охтон биэриэҥ суоҕа. Саха киһитэ былыр-былыргыттан ынаҕын кутуругуттан тутуһан, киһи-хара буолан сылдьарын тыыннааҕын тухары умнумаар. Уонна, уонна кулаах иэнэ аатыран төһө да өтөрү-батары хаҥарылланнаргын, үтүөх батаах анньыллыннаргын дьонтон эргэттэн тэйэ турумаар. Хомууналар бэлэм баайтан ииримтийбиттэрэ сотору ааһыа, баайдара бараннаҕына туос амаларыгар түһүөхтэрэ, эмиэ дьон курдук дьон буолуохтара. Өйдүө, ойуурдаах куобах охтубат, Чэ, һыллаа, улаатан киһи-хара буолаҥҥын эбэҥ курдук саха ийэтэ дьахтар буолаар. Ала мылахсын эбэ хотун эн диэки үтүө хараҕынан көрүөхтүн, иэйэхситин эҥэрдэстин, айыыһытын араҥаччылаатын, бырастыы тоойуом, хаһан эмит оннук эһэлээх этим диэн ахтан санаан ааһар буолаар. Уонна бука диэн ытыы-хоҥуу хаалымаҥ, ол дойдуга харах уута олус ыар таһаҕас буолар дииллэрэ. Чэ, Этэҥҥэ буолуҥ. Алаастарыгар төннөллөрүгэр санаалара батарбакка, иэһэрдээҕинэн хомууналар олорор дьиэлэрин таһынан ааспыттара. Кыра-хара киһи ырааҕынан тумнан ааһар ньирилээн ньиргийэн олорбут Чуккуода баай олоҕор өтөрүнэн хомуллубатах тэлгэһэ ортотугар баһаам улахан кутаа оттоон Чуккуода баай ыһыах күүлэй дьонугар анаан эт буһаттарар алтан чааныгар хомууна дьоно эт буһаран ампаалыктана сылдьаллара. Тэлгэһэни биир гына ынах иһин сааҕа чохчолоно сытара, тирии төбө, туйах омооно суох ыһыллыбыт этэ. Биир сүөһүнү идэһэ оҥостон астыы-үөлүү сылдьаллара уруккута Чуккуода хамначчыта, билигин хомууна тойоно Торуой Чуккуода диэн ааттаммыт киһи ойоҕо Матаҥныыр Мааппа бии бүөр баттанан туран табахтаан бусхата-бусхата хаһан да хара иһи сиэбэтэх баҕайым ынах ханнын ньохох гына тэппитэ Тииппээннэр баҕайыларга биэрээриҥ, бэйэлэрэ сиэбэтэхтэринэ ыттара да сиэҕэ, эбэтэ сиргэ силлээбитэ. Өйдөөн көрбүттэр онно-манна чохчоломмут, өлөрүллүбүт ынахтар ханныларын сааҕын ортотугар халаачык муос төбөтө маччаллаахтаан сытара. Иччитэ суоҕунан тунаарбыт харахтарыгар күөх истээх сахсырҕалар аа-дьуо хааман доодоҥноһоллоро. Эбэтиниин бу айыы кута көппүт тиэргэнтэн тэйэ охсорго тиэтэйбиттэрэ, санааларыгар атахтарын адьарай уота быһыта салыыр курдуга. Анараа эриэхситтэр кинилэри кымньыылыыр курдук ыллыы хаалбыттара. Чиҥник үктээн уллуҥах үҥкүүлээ кулак баһас салҕаалаатын кыһалҕы кыччыгый. Өкүүчэ аҕатын эрдэһи түмэппийи куолаһын быһан, малын-салын, дьиэтин-уотун барытын уопустаан, дьиэ кэргэнин биир модьууннаах борооскулаах үрэх баһыгар урдаахха кыйдаабыттара. Бэйэтин сыарҕа суола туруу туруута кыһалаҥ үлэҕэ Ааллаахтан таһаҕас тардыытыгар ыыппыттара. Аҕата ааттаах булчут, балыксыт, кыайыгас үлэһит буолан таһаҕас тардыытыгар барыан иннинэ күнүстэри-түүннэри түбүгүрэн кыстык балаҕанын оҥорон, тайахха туһахтаан, балыктаан, маһын, мууһун барытын бэлэмнээн, дьоно кини айантан эргиллиэ диэри этэҥҥэ олороллорун курдук дьаһаммыта. Киэһэлик аатырбыт отоһут Мааччык оҕонньор эмиэ бэйэтин курдук бүдүгүрэ кырдьыбыт эдэригэр бултуур дьүһүнэ кырдьарыгар муус маҥан түүлэммит атынан тиийэн кэлээхтээбитэ. Хотоҥҥо тахсан үөрүйэх баҕайытык ынаҕы туппахтаан имэрийэн көрбүтэ. Оҕото тыынар, эмиэ да сөпкө сытар курдук. Аата хайаан күн иһирин көрө охсорго ыксаабат баҕайытай. Дьиэҕэ киирэн илдьэ кэлбит матаҕатыттан туох эрэ оттору таһааран оргуттара уурбут солуччахтаах уутугар ботугуруу-ботугуруу куппута, бэрт кыратык тэптэрэ түһэн баран таһырдьа сойута уурбута, онтон иккиэн аа-дьуо чэйдээбиттэрэ. Мааччык оҕонньор сүрэхтэммитинэн Кириһээн Киргиэлэйэп аатырбыт удьуор отоһут тартан төрүттээҕэ. Отутус сыллардаах ойууннары удаҕаттары куоластарын быһан көскө ыытыы долгуна кинини эмиэ тумнубатаҕа. Көнө Сэмэн кэнниттэн сыл аҥаарынан кинини эмиэ оччолорго саҥа отоһуттаан эрэр эдэр уолу Беломор канал тутуутугар ыыппыттара. Ол амырыын дойдуга ханнык да бэйэлээх эр бэрдэ сыл аҥаарынан атаҕын тэҥниир турукка киирэрэ. Кини иннинэ тиийбит этаптан бэрт ахсааннаах киһи ордубут этэ. Дьылҕата иҥнэммитэ дуу, от атах тэппитэ дуу, биирдэ кини лааҕырыгар начаалынньыгын дьиэтин олбуорун харбаттара ыыппыттара. Маачык нэһиилэ иэҕэҥнээн олбуор миинньиктээбитэ буола сырыттаҕына биирдэ дьиэ кэтэҕэр айдаан-куйдаан ыһыы-хаһыы бөҕө буола түспүтэ. Лааҕыр начаалынньыгын уола биэстээх-алталаах бэдик оҕолору кытта сэриилэһэ оонньуу сылдьан сарай үрдүттэн ыстанабын диэн өстүөкүлэҕэ атаҕын хайа түһэн кэбиспит этэ. Уолчаан буутун хорук тымырыттан хаан тыгыалыыра, дьоно уолуйан хаалан тугу да гыныахтарын булбакка хаһыытаһа-хаһыытаһа тураллара. Көрөн турдахтарына уолчаан сирэйэ кумааҕы курдук кубарыйан киирэн барбыта. Мааччык уһуну-киэҥи толкуйдуу барбакка уолчааҥҥа сүүрэн бакааллаан тиийбитэ уонна ботугураан алҕаан баран бэрт үөрүйэх хамсаныынан тойон эрбэҕинэн эрийэр курдук баттаан уолчаан хорук тымырыттан тыгыалыыр хааны тохтоппута. Онтон суол кытыытыгар үүнэр элбэх тымырдаах оту илдьи ыстаан баран ботугуруу-ботугуруу уолчаан ардьайа сылдьар бааһыгар симпитэ. Ол икки ардыгар сапчаастан луохтуурдар сүүрэн кэлэн мааччыгы халбарыччы анньаары гыммыттарын барытын көрөн турбут начаалынньык баргыытыы түспүтэ. «Стой, не мешать! Дайте йод и бинт!» Мааччык уолчаан атаҕын бэрибээскилээн кэбиспитэ. Сити түгэнтэн лааҕыр начаалынньыгын ойоҕо начальниктан итэҕэһэ суох былаастаах, суостаах-суодаллаах хотун Мааччыгы отой таҥара курдук көрөр буолбута, олбуордарын иһигэр баар кыракый дьиэҕэ олохтообута «Мальчик мой» диэнтэн атыннык ыҥырбат этэ. Дьэ, онтон ыла таҥхаччы кырдьыар диэри Мааччык. Өссө биир түгэн Мааччыгы улаханнык ата аатырдыбыта. Начаалынньык икки атаҕын тостубут тун сатаан туппаккалар босхоҥ буолбут балтылааҕа, ону биир үксүн эдэр дьахтары аһынан да буоллаҕа хотунугар эмтиэххэ диэн этии киллэрбитэ, хотунун хотунан соҕуруунан араастаан эмтэтэ сатаан аккаас ылан сылдьар дьон өскүөрүтүн да буоллар сөбүлэспиттэрэ. Начальник дьиэтигэр каминнааҕа, Мааччык онно эрдэттэн халыҥ хатыҥ хардаҕастарынан оттон чох таһаарбыта, дьон утуйуута оһох иннигэр бэлэмнээбит кириэһилэтигэр кыыһы олордубута, онтон оһоҕун аһатан үрдүк айыылартан көрдөһөн баран үлэлээн киирэн барбыта. Кыыс тостубут атахтарын кыынньыбыт арыынан угунуохтуу-угунуохтуу уоттаах чоххо сырайа-сырайа имэрийэ-имэрийэ тостубут сирдэринэн араартаан кэбиспитэ, онтон эмиэ имэрийэ-имэрийэ тостубут уҥуохха кыбыллыбыт эттиктэри уҥуох бытархайдарын таһаартаан оннун булларан баран чааттаабыта. Маҥнай хаҥас атаҕын, онтон уҥа атаҕын. Халлаан сырдыыта биирдэ көлөһүнүн соттубута. Хас күн аайы көрө сылдьан искэнэ тартаҕын ахсын чаатын быатын чиҥэтэн биэрэрэ, уонча хонугунан дьахтар баттыкка турбута, ый аҥарынан дугуммута, ый курдугунан хаампыта, онтон сыл аҥарынан билээскэһит бэрдэ буолбута. Сол түгэнтэн араас улахан тойоттор хотуттар инньэтэх Москубаттан кытта чып кистэлэҥинэн начальник Чиэрис Маачыкка эмтэнэ кэлэр буолбуттара. Хаанныыра, түөннүүрэ, отунан эмтиирэ, уҥуох тостубутун тутара, уоттуганнаан эттэрэ барыта баас буолбут дьону бэл көннөрү силлээн кэбиспитэ кытта баастара хаҕылыйан оһон барара. Саас хатын сэбирдэҕэ ситэн эрдэҕинэ оҥкучахха уот оттон баран уот сөҕүөлүүтэ уоттаах чоҕун күлүн баһан ылара, ол оннугар халыҥнык хатыҥ сэбирдэҕин тэлгэтэрэ уонна онно арамачыыстаабыт, систэрэ быстыбыт дьону сытыаран баран хатыҥ сэбирдэҕинэн халыҥнык сабан кэбиһэрэ. Ол кэнниттэн баттыгынан кэлбит дьон туран сырсан хаалаллара. Начаалынньык урут сэриигэ сылдьан сүһүөҕүн тымныппыта, арамачыыс буолан саас буолла да эрэй бөҕөнү көрөрө, сэрэх муҥутаан маҥнай дьон арамачыыстыырыттан хайдах эмтэнэн үтүө буолбуттарын көрөн баран биирдэ Маачыкка эмтээ диэн бирикээстээбитэ. Мааччык эмтээтэҕэ дии. Хата тойону итини тулуйбакка маатыралыы-маатыралыы субу-субу ойон тураары сордообута. Мааччыгын туруоран да бэрт, эмтэнээри кини илиитигэр киирбит дьону баҕас кыайа тутара. Начальник аата начальник, Маачыкка илэ-сала илэ-сала көппөт этэ да кимиэхэ да тыыттарбакка дьиэтээҕи мааны кулут курдук туппута. Онон Маачык ол аат дойдутугар Беломор каналга отой тойоттордуу сылдьыбыта диэххэ сөп. Ударник бөҕө, махтал сурук бөҕө, бэл хаайыттан болдьоҕо бүтэн дойдутугар төннөрүгэр нууччалыы аанньа билбэт киһи муна-тэнэ сылдьыа диэн начальнига саппарааһай саллаат анаабыта баһыттан атаҕар диэри сабыс-саҥа таҥаһы таҥыннаран үптээн-харчылаан ыыппыта. Маачыкка кэргэнниһэн хаалбыт начаалынньык уоллаах кыыһа ыытымаарылар атаҕар соһулла сылдьыбыттара. Дойдутугар эргиллиэҕиттэн Маачык оҕонньор кыстык угун саҕа балаҕаннаах алааһыгар бүкпүтэ, соҕотох ынахтааҕа, кыракый бурдук сирдээҕэ, онон ииттинэн олорбута. Отоһуту, көрбүөччүнү буойуу-хаайыы кытаанаҕа этэ олус ыксаан көрдөстөхтөрүнэ биирдэ эмэ кистээн-кистээн дьону эмтиирэ, хата ол оннугар ынаҕы, сылгыны эмтиири ким да боппото. Мааччык ол курдук ынах луохтуура буолан хаалбыта. Моломуор ханаалга сылдьан эн эһэҕин көнө эһэмини Көрдөөн көөттүм да булбатаҕым, киһи киһитин билбэт үлүгэрэ этэ, дойду үрдүнэн марытыттан ханаал тутуутугар киһи үөһү бөҕөнү үүрэн аҕалбыт дойдулара этэ, дьон отой хахсырҕа курдук өлөрө. Ол айылааҕа ким хайтах дьылҕаламмытын билэр уустуга ол да буоллар, ол аат айаҕыттан үс саха мүччү туттаран омук сиригэр куоппут сурахтаахтара. Олортон биирдэстэрэ киһи билэр киһитэ уот ыстаарыһын кулуба иһиэнэ Хэмэҥкэ ыстаарыһын сурахтааҕа. Тиэтэйбэккэ кэпсэтэ-кэпсэтэ чэйдээн баран Мааччык оҕонньор халаачык муоска отунан оҥорбут эмин иһэрдибитэ. Сарсыардааҥҥа диэри быыһамматаҕына оҕотун хайдаан-хаттаан үүрэн таһааран көрүөхпүт. Ата Мааччык айаннаары кэлбитин билэн, күрүөҕэ бэйэтэ сыстан биэрбитэ. Оҕонньор атын миинэ наа дьуолааһын диэки хаҥкырдата турбута. Убайын кытта Алтан Ымыйаҕа Чуккуода баай кыстык олоҕор аһыллыбыт оскуолаҕа үөрэнээри тиийбитин отой умнубат. Тэтэрээт, харандаас ылан үөрэн-көтөн маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбитэ. Үөрэнэрин олус диэн сөбүлээбитэ. Үөрэммиттэрэ үһүс күнүгэр уруок кэмигэр кылаас аана тэлэллэ түспүтэ, сонно кылаас ортотугар биирдэ ис тэһэҕэс устуруутал чахчарыс гына түспүтэ. Өкүүчэҕэ сулбу хааман кэлэн паартаттан окумалыттан оруу тардыбыта. Турумаары чыраахтаспытын баттаҕыттан соһон ылбыта. Күөх ис баай кулаах ыамата сэбиэскэй оскуолаҕа үөрэниэ суохтаах. Ол курдук баттаҕыттан соһон таһааран таһырдьа бырахпыта. Буор ортотугар ытыы олордоҕуна убайа Миисэ кэлэн туруорбута. Тоойуом Өкүү тур дьиэлиэххэ. Иккиэн ытаан маккырыһа-маккырыһа алаастарын диэки сукуҥнаһаахтаабыттара. Өкүүчэ инньэ гынан оскуола диэҥҥэ үөрэммэтэҕэ. Бэйэтин сүрэҕин баҕатынан убайын көмөтүнэн ааҕарга суруйарга үөрэммитэ. Убайа, убайа туолбатах ыратын санаатаҕына оннооҕор билигин хараҕын уута тахсар. Убайа Миисэ барахсан үөрэниэн олус баҕарара, ол иһин чап-чараас таҥастаах кыра өйүө дуомнаах таһаҕасчыттары кытта сатыы аҥардас куораттаабыта онно хайдах эрэйи-муҥу көрбүтүн айбыт таҥарата бэйэтэ билэн эрдэҕэ. Икки-үс сылга дойдутугар биирдэ эмит туора дьон суоҕар кэлэн барара, хайдах-туох сылдьалларын хаһан да кэпсээбэт этэ. Арай хаҥас иэдэһигэр баас чэрэ чэпчэкитэ суох оскуоланы ааспытын кэрэһэлиирэ. Ол да гыннар үлэлии-үлэлии үөрэнэн рабочай оскуоланы, онтон тыа хаһаайыстыбатын техникумун туйгуннук бүтэртээбитэ. Салгыы Омскайга тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үөрэнэ барбыта. Ол үөрэҕин эмиэ туйгуннук бүтэрэн салгыы аспирантураҕа хаалбыта. Саха ынаҕын уратытыгар диссертация суруйан бүтэрэн иһэн сэриигэ ыҥырыллыбыта. Ханна эрэ Карпат хайаларын Карпат Карпаты диэн Карпат хайаларын тэллэҕэр сытаахтаатаҕа. Ситэриллибэтэх научнай үлэ туолбатах ыра убайа барахсан. Эбэтэ Ылдьаана оҕон эбэтэ Ылдьаана оҕонньоро сыылкаҕа барыаҕыттан ыарытыйбыта. Эбэтэ Ылдьаана оҕонньоро сыылкаҕа барыаҕыттан ыарытыйбыта. Тугу эрэ иистэммитэ, тугу эрэ астаабыта, тугу эрэ хомуйбута, бэрийбитэ буолан, күн солото суох сылдьар бэйэтэ сытыганнаан тахсара. Солобудаттан көрдөһөн-көрдөһөн луохтууру таһааран көрдөрө сылдьыбыттара да күттүөннээх тугу да быһаарбатаҕа. Тугун ыалдьарый диэн ыйыталаспытыгар эт-сиин ыарыыта диэхтээн ааһыа буоллаа дии, санаа-оноо ыарыыта диэн баар, хаһан да үтүөрбэт ыарыы диэхтээбитэ. Луохтуур туох эрэ боруһуоктары суруйан биэрбитэ да туһалаабатаҕа. Кыһын дьыл оройугар тоҥ мутук тостор түптэлэс тымныы үгэннээн турдаҕына өрүттүбэттии охтубута. Тугу да аһаабат этэ, бэрт кыратык сылбаххай уу эрэ иһэрэ киһи сүүкэйдиирэ. Ол бэйэтэ биирдэ күнүс оронуттан нэһиилэ тардыһан турбута Өкүүчэ көмөлөһөөрү гыммытын халбарыччы анньыбыта оттон мастан тардыһан тиийэн көмүлүөгүн тэгинэччи оттубута Өкүүчэни ыҥыран ылан уот иннигэр олордубута. Өкүүчэ талах олоппоһуга олорон эрэ эрэр курдуга да мэй-тэй баран хаалбыта. Төбөтүгэр хаалан хаалбыта эбэтэ уп-уһун маҥан ырбаахылааҕа уонна уп-уһун аастыйбыт баттаҕыттан сүүмэх-сүүмэх быһа тардан ыла-ыла тугу эрэ саҥара-саҥара уокка быраҕан сырдьыгынатара. Өкүүчэ уһуктубут курдук өйдөнөн кэлбитэ, эбэтин илиитин тутан турара, эбэтэ тымныйан эрэр уостарынан уоскулаҥы билбэтэх орто дойдутуттан арахсар ырыатын ыллыы сытара. Өлүмэ кунанчааным, өлүмэ, тыйыстай кыһыммыт ааһыаҕа, сандал саас кэлиэҕэ, сотору сырал күн эн иэҥҥин ириэриэ, олоххо тардыһан оччоҕо күөх сирэм алааскар тахсыаҕыҥ, алтан от сыһыыгар мэччийиэҥ, Үрүччэ уутуттан уулуоҕуҥ, хааннарыҥ оонньуоҕа оччоҕо оҕусчаан буоларгын санааҥҥын, алааһыҥ тураҥҥын бурҕатыаҥ, өлүмэ кунанчааным, өлүмэ, өлүмэ кунанчааным, өлүмэ, өлүмэ кунанчааным. Ол курдук ынахсыт куттаах саха дьахтара орто дойдуга олоҕо түмүктэнэн саҥата улам кыччаан симэлийэн анараа дойдуга бараахтаабыта. Өлүмэ кунанчааным. Ити ырыа көнө сэмэн тиийиммэт-түгэммэт сахха саас быстарыкка миинэр миҥэтэ, от-мас тиэйиигэ, сири хорутууга көлүнэр көлөтө, кунан оҕуһа көлөттөн өлөөрү гыммытыгар көрдөһөн айбыт ырыата, бука хаайыга өлөөрү сытан көһүйэн эрэр уостарын нэһиилэ хамсатан эмиэ ити ырыаны олохтон арахсыбыт ити ырыанан олохтон арахсыбыт буолуохтаах. Өлүмэ кунанчааным, өлүмэ тыйыстай кыһыммыт ааһыаҕа, сандал саас кэлиэҕэ сотору, сырал күн эн иэҥҥин ириэриэ, олоххо тардыһан оччоҕо төрөөбүт дойдугар тиийиэҕиҥ, күөх сирэм алааскар тахсыаҕын. Ис-тэһэҕэс устуруутал кулаахтааһын хампаанньатын холбоһуктааһыны тэрээһиннээхтик ыыппытын иһин хайҕанан атын сиргэ үрдүк дуоһунаска ананан барбыта. Кэлин аата-суола суураллан буор иһээччи буолан сырыттаҕына көрсүбүтэ да, ол киһи кэпсээннээхпин диэн кэпсээбэт кэпсээнэ, туспа кэпсээн. Хомууналар айбардаан, күннээн, күөнэхтээн, Ааспыт сайыннарыттан үһүс сылыгар иэдээннээх сут турбута. Кулаактар баайдара диэн нэһилиэк барыта иитиллэн олорбут сүөһүтүн биир сыл иһигэр ый ыһыаҕа күн күдэнэ оҥорон баран хомууна ыһыллан хаалбыта, онон хамначчыттаан да айахтарын ииттинэр сүөһүтэ аһа суох нэһилиэк кыра-хара өттө сут кэлбитигэр хоргуйан быстаран барбыта. Төрүт уус олохторуттан Амма кытылыттан үүрүллэн баран үрэх баһыгар урдаахха тахсан Өкүүчэ аҕата эрдэһит Түмэппий икки харытын күүһүнэн үрүйэ халдьаайытыгар сир солоон, бааһына таһааран бурдук ыспыта. Саҥа уохтаах сир буолан дьаарысса сатала суох үүнэрэ, сыл аайы бурдугун сирин кэҥэтэн бэйэлэрин айахтарыттан ордор бурдуктарын Чурапчылардыын бэрэмэдэйи бэрэмэдэйгэ атыырдаах тыһы борооскуга атастаспыта. Кулаахтыылларыгар хаалларбыт бэйэлэрин борооскулара өбүгэлэрин утумнан улаатан үүттээх бөҕө төрүөхтээх бөҕө ынах үтүөтэ буолбута. Эбэтин кэриэстээн Халаачык муус диэн ааттаабыттара. Онон куоластара быһыллан, түөлбэттэн үүрүллэн, үрэх баһыгар дугуйдаммыт кулаахтар аҥардас харыларын күүһүнэн икки ынахтаах, кунан оҕустаах эмиэ ыал тэҥэ буола түспүттэрэ. Эрдэһит Түмэппит Түмэппий үрүйэлэр тардыыларыгар кур лаҥханы өттөөн, талаҕын солоон, кыра-кыра да буоллар хас да сиргэ ходуһа сирдэммитэ. Онуоха эбии бултуура, балыктыыра, онон сут кэлбитин билбэккэ олорбуттара. Хата ол оннугар хоргуйан өлүмээри кинилэр ыраах чугас ыаллара урдаахха субуспуттара. Оннооҕор кинилэри кулаах кулаакты кулаактыылларыгар илии-атах буолбут Бээппэ уола мээскэ сүүлэ иһэн хаалбыт атахтарын нэһиилэ соһон тайахха тэптэрэн тиийэн кэлбитэ. Убаай, аһын хараһый, күн буол, ый буол дии-дии ытыыра эрэ хайа хайыахтарай дьиэлэригэр киллэрдэхтэрэ дии. Инньэ гынан уонтан тахса киһини кыстаппыттара. Тардаах үөрэ, хара хааһы, мунду, күөнэх барчата да буоллар саас куйуур балыгар тиийбиттэрэ. Онтон ынах төрөөн, кус-хаас кэлэн күөл мууһа суллан балык тахсан окко киири саана кытаччы уойбут дьон өрүс хочотугар киирбиттэрэ. Бээппэ уола мээскэ дьонноро сукка өлөннөр кими да барар-кэлэр сирэ суох буолан эрдэһиттэргэ хаалан хаалбыта. Ол курдук кэргэннэһэн сэриигэ барыар диэри кинилэргэ сылдьыбыта. Хомсомуоллаабыт чаана ааһан киһи киһинэн буолбута. Үлэһитинэн, мындырынан кимиэхэ да сирдэрбэт этэ. Ааттаах уус талаана арыллан иһэн сэрии толоонугар охтубута. Өкүүчэ балтыныын мээскэни убай туттан оройуон киинигэр байаҥкамаакка киирэн сэриигэ бииргэ төрөөбүттэрин курдук атаарбыттара. Дьиэ-уот кэргэн сылааһа диэни билбэтэх мээскэ эрэйдээх 42 сыллаахха ханна эрэ Старай Русса туһаайытынан сураҕа суох сүппүтүгэр ис сүрэхтэриттэн аһыйбыттара. Санаата батарбакка Мааччык оҕонньор кэнниттэн хотонугар тахса сырытта. Ынаҕа хамсаабакка сытар. Ынчыктаан тиҥиргэтэр эрэ, эмээхсин долборук сыҥаһатыгар олорон ынаҕын моонньун тарбыы-тарбыы киһини кытта кэпсэтэр курдук кэпсэтэр. «Тоойуом, халаачык муус, эн эн төрүт удьуордарыҥ былыр-былыргыттан ылата биһиги аймахха үрүҥ тыын өллөйө буолбуккут. Төннүбүт төрүөххүтүнэн, төннүбэт төрүөххүтүнэн, үрүлүйэр үрүҥ илгэ илгэҕитинэн ыар күчүмэҕэй да күннэрбитигэр өрүүтүн күүс-тирэх буолбуккут. Сарсыарда үрүҥ күн тахсыыта түннүк анныгар маҕыраан лаҥкынаттаххытына лаҥкынаттаххына, киэһэ титиик таһыгар түптэ буруота унаардаҕына, ол олох салҕанан иһиитин бэлиэтэ. Эн суоҕуҥ буоллар бу тиэргэн тута кураанахсыйыах этэ, кытаат тоойуом. Хотонуттан дьиэтигэр төннөрүгэр киирэн эрэр күн сарыала Амма уҥуор хайалары, хайа аппаларыгар уулла илик көҕөрүмтүйэр хаары, хайа үрдүгэр күөх дьирбии, бэс ойууру мыраан тэллэҕэр сырдык кугас өҥүнэн тыыллан эрэр тыллан эрэр хатыҥ чараҥнары дьикти нарын өҥүнэн имэрийдэ. Ол дьикти көстүүттэн эмээхсин таалан турбахтаата. Олохтоох дьон дойдугут кэрэтин хайдах өйдөөн көрбөккүтүн сөҕөбүн дии-дии күлэрэ ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйэ Куома уол. Оту-маһы өйдөөн көрөр буолуохпутуттан көрө үөрэммит Амма өрүспүт күөх хайаларбыт буоллахтара дии. Ону аан маҥнай көрөр үрэх баһыгар бүтэй дойдуга бүтэйдээххэ үөскээбит киһи эн сөх махтай Өкүүчэ охсурҕаланан кэбиһэрэ. Сэрии иннинээҕи сыл алтан ымыйаҕа ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйинэн Куома Оргуулап диэн эдэр уол ананан кэлбитэ. Оччолорго эрдэһиттэр куоластара төннөн, тыраахтар холкуоска чилиэнинэн киирбит кэмнэрэ этэ. Өкүүчэ төһө да сокуоннай сааһын ситэ илик буоллар ыанньыксыттыыра, аҕата холкуос хара үлэтигэр сылдьара. Куома кэлиэҕиттэн алтан. Ымыйаҕа олох-дьаһах сэргэхсийэ түспүтэ. Саҥа кинигэни дорҕоонноохтук ааҕыы, кэнсиэр, испиэхтээх аан дойду балаһыанньатыгар лиэксийэлэр, дьон үөрэххэ, билиигэ дьулуһан урут өрүкүнэһэн иһэн умнуллан хаалбыт ликбиэстэрэ саҥаттан тэриллибитэ, иллэҥ буоллаллар эрэ эдэрдиин кырдьаҕастыын ааҕар балаҕаҥҥа тардыһаллара. Сэбиэдиссэй уол ааҕар балаҕаныгар кинигэ уурар долбуур, ыскамыайка, остуол оҥортороору уус киһиэхэ мээскэҕэ сотору-сотору кэлэрэ. Ол кэлиитэ тоҕо эрэ Өкүүчэ ынах ыан бүтэн дьиэтигэр төннүүтүгэр сөп түбэһэрэ. Өкүүчэ маҥнай аахайбатаҕа, онтон санаатыгар куома кэлэрин бэйэтигэр бэйэтэ күүтэр буолан барбыта. Үөрэҕэ суоҕуттан нэһиилэ ыскылааттаан ааҕарыттан кыбыстара, хата куома бэйэтэ тылланан ааҕарга үөрэтэн барбыта. Бэрт сотору хаһыаты да, кинигэни да иҥнигэһэ суох ааҕар буолбута. Аан маҥнай аахпыт уонна улаханнык долгуйбут кэпсээнэ Суорун Омоллоон Аанчыга. Онтон Суорун Омоллоон кэпсээннэрин дьиэтин дьонугар аахпыта. Бэйэтэ эмтиэкэт Тэн, ачаас аһааныттан быардары көһүйүөр диэри күлсүбүттэрэ. Куома уол Өкүүчэни киэһэ аайы ынах ыан бүтэн дьиэтигэр төннүүтүгэр суол арахсыытыгар тоһуйан атаарара, Өкүүчэ ыксаласпат этэ. Уол да кимэ сатаабата. Ыллык суол икки өттүнэн хаамсаллара таптал туһунан кэпсэтии, тапталга билинии суоҕа, бүтэйдии сэрэйиллэрэ эрэ. Ол оннугар Куома саҥа олох, таптал туһунан хоһоон бөҕөтүн өйүттэн ааҕара. Мин бүгүн кынат таах аппынан былыкка көтүтэн эрэрдии, хомуһун алыптаах аппынан хоһоонум кутуллан эрэрдии, бэйэтэ эмиэ хоһоон суруйара да кыбыстан кимиэхэ да көрдөрбөт этэ. Ол курдук 1995 сыл сааһа кэлбитэ, дьикти үчүгэй таптал сааһа, эйэлээх олох тиһэх мүөтүн ыймахтаан хаалыҥ диэбиттии, айылҕа барахсан туох баар кэрэтин барытын бэлэхтээбитэ. Өкүлүүн эмээхсин элбэх сааһы көрүстэ, ол эрээри ол саас курдук кэрэ, Саас кэлэн ааспытын өйдөөбөт, кыкках да былыта суох күөх да күөх үрдүк да үрдүк халлаантан күн уота сырылаччы тыгара, сир симэҕэ хамсыы-хамсыы тыллара, күөрэгэй чыычаах ырыабын аны баҕар истиэххит суоҕа диэбиттии, үрдүккэ күөрэйэн дьирибинии-дьирибинии дьырылаччы-дьурулаччы туойара, куула тыаҕа кэҕэ кыыл хаһан да хатыламматтык чугдаарыччы этэрэ. Сайылыкка куома кэлбитигэр кини өрүүтүн үөрэн мичилийэ сылдьар бэйэтэ тыйыһыран хаалбыт сирэйиттэн туох эрэ куһаҕан буолбутун сэрэйбитэ. Сайылык ыалларын барытын мунньан баран ньиэмэстэр сиринэн саба түспүттэрин биллэрбитэ. Онтон кими да кытта сэлэспэккэ тимир атыгар олорон хатыҥнар быыстарынан атын сайылык диэки элэҥнэтэн хаалбыта. Өтөр соҕуһунан куораттан тылланан сэриигэ баран эрэрин туһунан суруйбута. Онтон Мальта Мальтаттан кинини Саха национальнай байыаннай оскуолатын бүтэрбит байыаннай бэлэмнээх киһини саҥа саллааттары үөрэттэрэ хаалларбыттарын туһунан хомойон суруйбута. Өтөр-өтөр суруйар суруктарыгар алтан ымыйа хатыҥ чараҥнарын, уҥуоргу хайалары ахтарын уустаан-ураннаан суруйара. Онон Өкүүчэ Өкүүчэни ахтарын, саныырын таайтаран этэрэ. Сэрии иккис сылыгар Челябинскэйдээҕи артиллерийскай училищеҕа ыыппыттара, ону бүтэрбитин кэннэ училищеҕа преподавателинэн хаалларбыттара. Тылланан-тылланан сэрии бүтэһик сылыгар биирдэ фроҥҥа аттаммыта. Берлин анныгар ыараханнык баарбыта. Икки сыл араас госпиталларга эмтэнэн баран киһи аҥаара буолбут киһи дойдутугар эргиллибитэ. Куома ийэтин кини кыратыгар баран өйдүүр өйдөөбөт этэ. Аҕата үлэ фронугар сылдьан өлбүт. Онон дойдутугар чугас дьоно суох уол госпиталтан тахсан баран тоҕус эрэйинэн алтан ымыйаҕа кэлээхтээбитэ. Эмиэ уруккутун курдук ааҕар балаҕаныгар төннүбүтэ. Сыл аҥарынан Өкүүчэлиин холбоспуттара туох да саҥата-иҥэтэ суох ааҕар балаҕан балаҕаныттан утуйар таҥаһын, ааҕар кинигэлэрин салааскаҕа соһон Өкүүчэлээх балаҕаннарыгар киирээхтээбитэ. Урут эдэр саас үөрүүтүнэн сыдьаайа сылдьар куома буолбатах, өрүүтүн өлөр өлүүнү кытта охсуһа сылдьар киһи кэлээхтээбитэ. Түүн үөһүгэр баттатан ыһыытаан утуйа сытар дьон барытын уйгуурдара «Батарея к бою! По вражеским танкам! Бронебойным! Прицел 12, опережение 8! Огонь!» Биитэр агдатын иһигэр сүрэҕин анныгар хатанан хаалбыт оскуола хамсаатаҕына уһуутуу-уһуутуу түөһүн имэриннээхтиирэ. Хаһан да сэрии туһунан кэпсээбэт этэ. Арай биир сайыҥҥы сырдык түүн туора киһи суоҕар түөһүн имэринэн ыарыытын мүлүрүтэ сатаан сатыы олорон кэп туоммуттааҕа. Биһиэхэ холоотоххо немецтэр олохторун сайдыыта отой ырааппыт уонна тугу ордугурҕаан биһиэхэ сэриинэн түһэ турбуттара буолла. Суоллара барыта остуол ньуурун курдук кутаа таас суол, кутуу таас суол. Дьиэ-уот, тутуу бөҕө, кинилэр таас дыбарыастара дуу, биһиги кирдээх кыараҕас ыыспабыт дуу уонна бу кинилэр ыстааллара эмэн сиэн өлөн эрдэҕим. Туох иһин, Тоҕо? Мин сэриигэ дьону сэймэктииргэ бэйэм чэгиэн эппин сэймэктэтэргэ анаан төрөөбөтөҕүм. Кэрэни, кэскиллээҕи, бар дьонум сүрэҕин ортотунан киирэри айыахпын баҕарбытым. Таптыыр кыыспынаан ыал буолан дьон тэҥинэн олох олоруохпун, оҕо төрөтүөхпүн баҕарабын. Ити Эр киһи кэмчи хараҕын уутун иккис көрүүтэ этэ. Өкүүчэ отой ыарахан туруктаах киһини оройуон балыыһатыгар киллэрбитэ. Оччолорго оройуон балыыһатыгар үлэлээн эрэр байыаннай хирург Любавин сонно тута эппэрээссийэлээн көрбүтэ да быыһаабатаҕа, ытамньыйа сыһа-сыһа «Слишком запущено, на фронте бы спас» диэхтээбитэ. Куоматын көмөөт сотору оҕоломмута, аас-туор кэмчи аһылык кэмигэр ыарыһах аҕаттан үөскээбит буолан уола кыратыгар иринньэх бөҕө этэ. Хата киһи буолуох быата тардан бороохтуйан киһи киһинэн буолан барбыта. Кыратык нуктаан ылаары аны аҕатын түһээн көрдө. Маҥан ырбаахылаах, көлөһүн соттор былаатын бобуонньуктуу баанан, иирэлээх кытаҕар от охсон сайгылдьыта турара бу баардыы этэ. Илиитигэр аан маҥнай кыраабыл угун туппутун күн бэҕэһээ курдук өйдүүр. Тоҕустааҕар аҕатыгар от мунньуһа киирсибитэ. Бөтүрүөп куйааһа сатыылаан турара, охсуллубут от күнүнэн куурара, Өкүүчэ киниэхэ ананан тып курдук оҥоһуллубут кыракый чэпчэки кыраабылынан аҕатын кэнниттэн кырдьык-хордьук субуу таһааран кынаттанан барбыта. Бастакы хотуур эргиирин нэһиилэ тахсыбыта. Өҥүрүк куйаастан охсуллубут от көймөстүбүт сытыттан сүрэҕэ өлөхсүйэн хараҕа уһуллан тахсыар диэри хотуолаабыта, аҕата көтөҕөн илдьэн отуу күлүгэр сытыарбыта. Киэһэлик дьиэлэригэр төннөллөрүгэр отой сэниэтэ суоҕа, ол иһин аҕата сүгэн кэбиспитэ. Өкүүчэ аҕатын туус амтаннаах көлөһүннээх ибитии кэп-кэтит көхсүгэр эрэллээхтик сыстыбыта. Аас-туор олохтон ааҥнаабыт алдьархайтан көмүскүүр, харыстыыр аҕа кэтит көхсө. Туран тамаҕын сиигирдэн баран оронугар хам сытта да уута кэлэн биэрбэккэ ону-маны эргитэ сатыы сытта. Өкүүчэ ийэтэ Алааппыйа сэрии бастакы кыһыныгар сааһыран иһэн оҕолонобун диэн кырааскаламмыта, быыһамматаҕа. Убайдарыгар суруйар суруктарыгар ийэтэ өлбүтүн эппэтэхтэрэ, кистээбиттэрэ. Убайдара Миисэ ол курдук тиһэх суругар тиийэ таптыыр ийэм диэн саҕалаан суруйара. Аҕата иккистээн кэргэннэммэтэҕэ. Дьиэни-уоту улаатан эрэр кыыс Өкүүчэ тутара, үс сыл балыс балта оройуон киинигэр үөрэнэрэ, убайдара Омскайга аспирантураҕа үөрэнэ сылдьан армияҕа ыҥырыллан арҕааҥҥы фроҥҥа сэриилэһэ сылдьара, аҕатыныын олорбута, эбэтиттэн ийэтиттэн уһуллан хаһаасчыт, асчыт бастыҥа этэ. Кыһалҕа кыһайан иистэнэргэ кытта үөрэммитэ, айылҕаттан мындыр, тулуурдаах буолан чараас таҥаһы, түүлээҕи тигэри кытта үөрэммитэ тигэргэ кытта үөрэммитэ, ийэтин оннугар балтытыгар ийэ буолбута, аһын-таҥаһын барытын тэрийэн үөрэттэрэ сатаабыта. Сэрии иккис сылыгар эдэр сэниэлээх отто барыта сэриигэ ыҥырылланнар сэниэлээх өттө барыта сэриигэ ыҥырылланнар кыракый колхоз аҥас гына түһээхтээбитэ. Колхоз бэрэссэдээтэлин Ньукуус Суркову армияҕа ылбыттарын кэннэ колхоһу салайыах айылаах киһи суох буолан, эрдэһит Түмэппийи колхоз бэрэссэдээтэлэ оҥорбуттара. Үлэһит илии тиийбэтиттэн бэрэссэдээтэлин таһынан дьонун кытта хара үлэҕэ тэҥҥэ сылдьыһара. Сэрии иккис сылыттан саҕалаан сут бөҕө буолбута. Ону ол диэбэккэ оборуона фондатыгар сэрбэйбити барытын дьукку хомуйан ылаллара, кураан дьыл сордонон-сордонон үүннэрбит бурдуктарыттан ытыс соттон хаалаллара. Аттынааҕы колхозтарга дьон бөҕө сутаан хоргуйан өлбүтэ. Тыраахтар Колхуос сэриигэ барбыт председателэ өтө көрөр өйдөөх буолан эрдэттэн бурдук хаһааммыта, онон сут бастакы сылын оборуона фондата төһө да кыпчайдар инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан этэҥҥэ туораабыттара. Оройуон кииниттэн тахсар боломуочунайдар колхуос төһө ыһыылааҕын, төһө бурдугу ылбытын, хас төбө сылгылааҕын, ынахтааҕын, төһө төрүөҕү ылбытын ханна да бычыгыраппат курдук кытаанахтык хонтуруоллууллара. Онон колхуостаахтарга дохуот диэн ончу түҥэтиллибэт этэ. Ыарахан күннэргэ Өкүүчэлээххэ эмиэ Халаачык муостара үүтүнэн-аһынан үрүҥ тыын өллөйө буолаахтаабыта. Ити түгэҥҥэ эрдэһит Түмэппий кулаахтааһын оскуолатын ааспыта, дьонугар-сэргэтэ улаханнык туһалаабыта. Фермаларга сүөгэйдээһин, арыылааһын кэнниттэн хаалар тары, сүөгэйи уутун бүөм сиргэ хаһааннарбыта, күһүн элгээннэргэ балык тимириэн иннинэ мундуну күөнэҕи хото бултаан барча оҥорторбута, өрүскэ кэрийэн кэтээн тиксии балыкка муҥхалаппыта, өрүс турбутун кэннэ төннүү балыкка быһыттаабыттара, бэйэтин туһахтаан биэс тайаҕы ылбыта уонна кини иннинэ председатель хасааһыттан ордубут дьаарыссаны кистээн куруҥҥа дьон хараҕыттан дьалты уонча сиргэ кыра-кыра буола таһааран ыспыта. Күһүнүгэр ол кистэлэҥ бааһыналарыгар бурдук бөҕө өрө анньан тахсыбыта. Онтуларын кистэл сэрэх бөҕөнөн хомуйан астаан ыалларынан түҥэппитэ. Онон кулак председателлээх тыраахтардар. аччыктыырын аччыктыыллара да биир да киһини хоргутан өлөрбөтөхтөрө. Дьэ итиннэ барытыгар арыый сэниэлээх үс-түөрт оҕонньору кытта бэйэтэ сылдьара. Оннук күүһүн таһынан сылдьан аҕата сэрии бүтэһик сааһыгар үлэҕэ умайан өлбүтэ. Хара үлэһит буоларга ананан төрөөбүт эрдэһит Түмэппий саас куйуурга ойбон аллара туран сүрэҕин тутта түспүт, сүүрдээбит мууһугар олорбут уонна баран хаалаахтаабыт. Дьоно аһайан да түһэн аһайыахтарай, тиһэх сиилэлэринэн буор хаһан ийэтин, кэргэнин таһыгар кистээбиттэрэ. Аҕата барахсан эрдэһит Түмэппий олоҕун суола оннук этэ. Хаһан да үтүөтүнэн өҥнүбэккэ бар дьонун, кэнэҕэски көлүөнэ туһугар олорбута, ол туһугар тыына быстаахтаабыта. Үгүс сиэртибэнэн суолун соломмут сэрии бүтэһик сааһа этэ. Кыайыы сүрэҕин эрдэлээбит саас булан бааһынаҕа бурдук ыһа сылдьан истибиттэрэ харах уулаах үөрүү. Эрдэһиттэргэ ыар төлөбүрдээх кыайыы этэ. Убайа Миисэ, убай туттубут киһилэрэ Мээскэ, ийэтэ Алааппыйа, аҕата Эрдэһит Түмэппий уонна ыраах-чугас аймахтарыныын барыта 24 киһи сэрии толоонугар охтубуттара. Өкүлүүн эмээхсин утуйбакка сыппахтаан баран туран хотонугар тахса сырытта. Туох да уларыйыы сибикитэ биллибэт. Хотонун ааныгар турбахтаан баран аа-дьуо дьиэтигэр төнүннэ. Уҥуор хайа аннынааҕы хомустаах күөлгэ уоҕуһа мөҥүрүүр, көҕөн маатыргыыр, кус киирэн эрдэҕэ. Арҕаа үрэххэ дөрүн-дөрүн саа тыаһа күп гынар, ардыгар аптамааттаан бачыгыраталлар. Илиҥҥи хайа үрдүнэн тахсан эрэр саҥа күн сарыала саһара кыыһар. Итинник саҥа күн сарыалын оҕото Тиимэ орто оскуоланы бүтэрэр банкетыгар көрсүбүттэрин өйдүүр. Ол сарыал саҥа олоххо үктэнэн эрэр оҕолор суолларын сырдатар курдуга. Отой эдэригэр огдообо хаалбыт Өкүлүүн күнэ, ыйа оҕотуттан тахсара. Аҕата суоҕун суохтаппат курдук оҕотун туһугар суоҕу да баар оҥорорго кыһаллара. Ол да буоллар уола Тиимэ аҕалаах оҕолорго ымсыырара. Эр дьон түмсэр сирдэригэр сылдьа сатыыра, оннук сиринэн сылгыһыттар дьиэлэрэ буоллаҕа дии. Саамай сөбүлүүр киһитэ Сылгыһыт Сүөдэр. Үөлээннээхтэрэ Сөдүөт Сахаарабы, Николай Якутскай төлкөтүн геройугар ханыылаан Сылгыһыт Сүөдэр диэн ааттаабыттара хара өлүөр диэри иҥэн хаалбыта. Тиимэ биирдэ көлөһүн быһа сиэн, уорҕатынан илдьирийэн хаалбыт саллаат эргэ гимнастеркатын илдьэ кэлбитэ. «Мама, маны абырахтаа, сылгыһыт Сүөдэр уонна атын кэтэр ырбааҕыта суох» диэбитэ. Гимнастерканы илиитигэр ылбытыгар эр киһи хара үлэһит киһи көлөһүнүн сыта саба биэрбитэ. Аҕатын, убайдарын Миисэни, Мээскэни куоматын санаан хараҕын уутунан сууна-сууна ол гимнастерканы саҕатыгар бэлэнигэр лаҕыыр буола иҥэн хаалбыт кирин бэрт уһуннук имитэн сууйбута. Сап иҥнибэт буолбут уорҕатын, атын эмэрикээнискэй куул таҥаһынан солбуйбута, солоххо уган өҥүн тэҥнээн биэрбитэ. Онтон аҕыйах хонон баран күнүскү аһылыкка Тиимэтэ сылгыһыт Сүөдэрдиин сиэттиһэн кэлбитэ. Боруога тыллаат улаханыҥ «Маама, мин паапабын аҕаллым» диэбитэ. Сылгыһыт Сүөдэр мүнүк халык буолаахтаабыта. Ол курдук уоллара иккиэннэрин холбооттоон кэбиспитэ. Сылгыһыт Сүөдэр Тиимэҕэ төрөппүт оҕотун курдук сыһыаннаспыта. Уола да дьиҥнээх төрөппүт аҕатын курдук ылынан, сокуоннай сааһын туолан, пааспар ыларыгар икки араспаанньаны тэҥинэн Оргуулап Сахаарап диэн суруттарбыта. Маҥнай Куоманы таптаабытын курдук таптаабатаҕа эрээри олорон истэҕин аайы сылгыһытын ис сүрэҕиттэн сөбүлээбитэ. Утуу-субуу икки кыыс оҕоломмуттара. Сылгыһыт Сүөдэр атыттарга уот ыстаммытын курдук майгылааҕын иһин дьиэтигэр-уотугар сүрдээх сытыары сымнаҕас этэ. Биир итэҕэстээҕэ сүрдээх тиэтэллээҕэ. Биир итэҕэстээҕэ сүрдээх тиэтэллээҕэ. Ол тиэтэлин ухханыгар умнара-тэмнэрэ олус элбэҕэ. Күлүүн үөрэнэн оҕонньоро тугу умнуохтааҕын сэрэйэн эрдэттэн испиискэтиттэн саҕалаан саатын ботуруонугар тиийэ өйүөтүн тайаатын таҥаһын-сабын барытын бэрийэн бэлэмнээн кэбиһэрэ. Ол курдук сарын-сарыннарыттан өйөнсөн тэҥҥэ кырдьан испиттэрэ баара да, ыксаллаах киһи кэм ыксаллаахтык айа-дьойо диэн ыарытыйбакка сылгытыгар бараары атын миинэн иһэн сууллан түспүтэ, төбөтүгэр тымыр быстан өйдөммөккө бараахтаабыта. Тиимэ Докторскайын көмүскээри сылдьан куһаҕан сураҕы истээт түүннэри-күннэри айаннаан күннэри-түүннэри айаннаан хата аҕатын тиһэх суолугар баттаһа кэлээхтээбитэ. Ииппит аҕатын аһайан ытаабыта. Ол Өкүлүүн эр киһи хараҕын уутун үһүс көрүүтэ этэ. Ыал улахан оҕото хайдах киһи буолара атын оҕолорго улахан сабыдыаллаах. Тиимэ үөрэххэ дьоҕурдааҕа, ол эрээри кыра эрдэҕиттэн сылгыга убанан, орто оскуола кэнниттэн армияҕа барыар диэри аҕатын кытта сылгыһыттаабыта. Тылланан оччолорго советскай армия үрдүнэн отой аҕыйаабыт кавалерийскай чааска сулууспалаабыта. Устунан соҕуруу ветеринарнай академияҕа, онтон салгыы аспирантураҕа хаалан үөрэммитэ. Билигин Саха сиригэр сылгы иитиитигэр биир бөдөҥ учуонайынан биллэр. Сотору-сотору араадьыйаҕа ветеринарнай наука доктора Тимофей Фомич Оргулов Захаров оннук этэ, маннык саҥарда дииллэр. Балтыларын иккиэннэрин үөрэттэрэн ыал оҥортообута, бэйэтэ үөрэҕи, науканы эккирэтэн сааһыран иһэн ыал буолбута. Улахан кыыс Ылдьаана Чурапчы тыатыгар олорор, бэтэринээр, дьиэ-уот, оҕоруу бөҕө, кыра кыыс Алааппыс Агафья Федотовна убайын курдук учуонай, институкка лаборатория сэбиэдиссэйэ, кэргэнэ эмиэ учуонай уоллаах кыыс оҕолоохтор. Саҥа күн сардаҥата түннүгүнэн дьиэ өһүөтүн имэрийэн ылла, онтон истиэнэҕэ ыйанан турар аҕатын, ийэтин, убайын, кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин, балтын, улахан дьиэ кэргэнин хаартыскаларын биир-биир сырдатта. Ити курдук күнүһүн да бороҥуй былыргы дьиэ сааһыары сайын биир кэмҥэ сарсыарда саҥа күн тахсыыта иһирдьэ түгэх хосторугар тиийэ сандаарыччы сырдаан ылааччы. Күн сардаҥата сыыйа улахан кыыһын Ылдьаана хаартыскатын даҕайда. Тиимэ кыра эрдэҕиттэн аҕатын кытта сыл сылгыга сылдьыбыт буоллаҕына кыргыттар тарбахтар арыый кытаатан ынах эмиийин тутар буолуохтарыттан ийэлэрин кытта хотоҥҥо сылдьыбыттара. Ылдьаана сүөһүгэ ордук чугаһа, оскуола кэнниттэн ыанньыксыттаабыта, онтон убайа ордук дьаныһан үөрэххэ киирэн ынах луохтуура буолбута, үөрэҕин бүтэрэригэр зоотехникка үөрэнэ Чурапчы уолугар кэргэн тахсыбыта, улахан кыыһа ыал буоларыгар Өкүлүүн уулаах тыһаҕаһа бу билигин кыайан төрөөбөккө сытар халаачык муоһу бэлэхтээбитэ. Ылдьаана төрүт уус бэйэбит сүөһүбүтүттэн сүөһүлэннин диэн үөрээхтээбитэ ханна баарый? Чурапчыга халаачык муос сыһыыга төрөөн баран оҕотун батыһыннарбытынан ыраах көҕөрүмтүйэр Амма хайаларын диэки түһүнэн кэбиспитэ. Биир сарсыарда Ылдьаана түннүгүнэн анныгар кырдьаҕас ынаҕа мындырыыска мындырыыскааттан атын ынах маҥыраан лаҥкынаппытыгар түннүгүнэн өҥөйөн көрбүтэ. Кыыһыгар Ылдьаанаҕа бэлэхтээбит халаачык муоһа үүт-үкчү бэйэтин курдук тэмиэхтээх кэлэн турара. Өтөр соҕуһунан чурапчылар ынахтарын эккирэтэн кэлбиттэрэ, оҕолору баҕастары массыынаҕа тиийэн илдьэ барбыттара. Онно эбэтин халаачык муоһун санаан сүрэҕэ ыарыылаахтык нүөлүйэн ылбыта. Ол кэнниттэн халаачык муос оҕотун мүччү туттардар эрэ дойдутун Амма диэки күрүү турара. Эккирэтээччилэртэн куотан оҕото эмиэ кутуруга хоройо хоройо сүүрээхтиирэ. Тутан аҕалан оҕотун туспа хаайдахтарына аһыы да, уулуу да барбакка маҥырыы-маҥырыы хотон анныгар аттыгар турара. Биир үксүн дойдутун Амманы кини сырдык уутун, солко ньаасын оттоох кырдалларын ахтан уҥуох тирии буоларбыта дьүдэйбитэ. Биирдэ күрүөйэхтэри Уочараттаах куотууларыттан тутан аҕалан баран Ылдьаана тойоно оҕонньор эппитэ: «Былыр-былыргыттан биһи дойдубутугар аммалар сүөһүлэрэ сүөһү буолааччыта суох, куруутун дойдутугар күрүү турааччы. Арай онно биир ньыма баар, муннун аннын эрэ сирдэтэр курдук хараҕын быатын быһааччылар. Сарсын инньэ гынарбыт дуу?» Ылдьаана түүн туран халаачык муоһу оҕотун кытта бааллан турар хотонноруттан таһаартаан Амма диэки хайдаан кэбиспитэ. Сарсыарда кэргэнэ күрүөйэхтэри эккирэтэ бараары өрүкүнэйбитигэр «Эккирэтимэ бардыннар, биитэр төрөөбүт Аммабар мин эмиэ күрүөм» диэн мас-таас курдук эппитэ. Онон халаачык муос оҕотун кыра халаачыгы кытта төрөөбүт Аммаларыгар букатыннаахтык төннүбүттэрэ. Сылгыһыттар Сылгыһыт Сүөдэр Өкүүчэ дьиэтигэр аҕа баһылык буолуоҕуттан эрдэһит ааттара уларыйан сылгыһыттарга кубулуйбута. Идэһэ оҥостуохпут диэн курулаабыт оҕустарын атыылаан, ол харчытыгар Ылдьааналаахха Чурапчыттан атын ынаҕы атыылаһан биэрбиттэрэ. Өкүлүүн оҕонньорун кытта Чурапчыга тахсыһан төһө үүттээх-төрүөхтээх буолуоҕун бэйэтэ билгэлээн, биир кыра уҥуохтаах тыһаҕаһы талан биэрбитэ. Ол тыһаҕаһы түҥүрдэрэ оҕонньор көрө мыыммыта. Туоһахталаах буола-буола, буос бээгэ дьэ төһө үүттээх-төрүөхтээх сүөһү буолаахтыыгын диэбитэ. Ылдьаана бастакы оҕотугар ыараханнык олорбута. Ийэтэ оҕолонобун диэн өлөн сүрэх баастаах буолан Өкүлүүн кыыһыгар тиийэн олорбута. Ол кэмҥэ Туоһахта туҥуй бургунас маҥнай төрөөбүтэ. Өкүлүүн Туоһахтаны сахалыы арчылаабыта. Төрөөтүн кытта тута уоттаах хартаҕа сиһин ороҕоһун өрөҕөтүнэн сүүрдэ-сүүрдэ күн уотунан күөмчүлээтибит, айыы уотунан араҥаччылаатыбыт, кырыы харахтаах көрбөтүн кыдьык кыыба кыйданнын үрүҥ илгэни үрүйэ үүтүн курдук сүүрүгүрдэр илгэлээх ынах буол, хонуу-хонуу аайыттан хотолдьуйар хоноҕор муостаах төрдө ууһа буол диэн арчылаабыта. Сылгы үүнүн кэтэрдэн иччиҥ тылыҥ истэр үүннээх-тэһииннээх ынах буол диэн алҕаабыта. Сүгэ өнчөҕүнэн муоһун туйаҕын чэчиргэтэ-чэчиргэтэ бу муоскунан кэйиэҥ дуо, бу туйаххынан тэбиэҥ дуо диэн буомнаабыта. Оттон хотон иччитэ үрүҥ илгэттэн матыма аһаа, саҥа ынаххын, ыччат сүөһүлэргин харыстаа дии-дии Түөрт эмиийиттэн хотон муостатыгар уоһаҕы ыан чурулаппыта, туос ыаҕаска ыабыт уоһаҕыттан хамыйаҕынан баһан ыла-ыла далга тахсан ыһан күдээриппитэ. Ала мылахсын эбэ хотонум туҥуй бургунас уоһаҕынан айах тутан эрэбин, аһаа, асхарый. Өкүлүүн эмээхсин ынахсыт кута-сүрэ алҕаһаабатаҕа, туоһахта матайан ынах да ынах буолбута, үүтэ бөҕө, төрүөҕэ бөҕө, ол тэҥинэн Ылдьаана эмиэ оҕо-уруу бөҕө буолбута. Дойдутун ахтаахтыыра эбитэ буолуо да, дьахтар омук анала Атын буору оҕолорун көмүс ньээкэ уйаларын дойду оҥостоохтоотоҕо дии. Күн сардаҥата сыыйа кыра кыыс Алааппыс хаартыскатын сырдатар. Алааппыс оскуола кэнниттэн сонно тута үөрэххэ киирбитэ, онон эдьиийиттэн урутаан үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ. Салгыы соҕуруу убайа үөрэммит сиригэр аспирантураҕа киирбитэ. Онно стажировкалыын, аспирантуралыын 5 сыл сылдьыбыта. Кандидатскайын көмүскээбитэ уонна Дойдутугар эмиэ бэйэтин курдук саҥа учуонай буолбут нуучча уолу батыһыннарыылаах эргиллибитэ. Хата элбэх саҥата суох сытыары сымнаҕас майгылаах киһи буолан биэрбитэ. Дьаныһан туран үөрэтэн, сыл курдугунан уу сахалыы кэпсэтэн Өкүлүүннээҕи соһуппута. Онон оҕолоро эмиэ сахалар. Куораттан саамай тыаҕа дьулуһар дьон кинилэр. Федоткалаах Лина. Федотка арыгы борбуйун көтөҕөр буолаат, эбэтиниин ньирэйдэргэ оттоһоро, билигин отчут бөҕө каникулугар кэлэн эбэтин ынаҕар оттоон биэрэр. Дьэ хайдах киһи буолар. Ол эрэн тыа олоҕун, хара үлэни сахалыы сиэри-туому билэр киһи наһаа куһаҕан киһи буолбат ини. Уола Тиимэ, кыыһа Лааппыс, ийэлэрин куоракка илдьэ киирээри дьаныһыы бөҕөлөр. Кыанар эрдэхпинэ өтөхпөр олорон эриэм, ыксаатахпына биллэриэм, кэлэн ылыаххыт буоллаҕа дии диэн отой буолуммакка сылдьар. Саамай ороһуйара биир да оҕо да, сиэн оҕо да кинилэр төрүт олохторугар олохсуйан Кинилэр ынахсыт дьылҕаларын салҕаабата. Саха омук омук буолбут дьарыга сүөһү-сылгы иитиитэ кини аймаҕар бу кининэн муҥурданыах буоллаҕа дуу. Уола сылгы иитиитин кыра кыыһа ынах көрүүтүн науканан дакаастаабыттарын иннигэр кураанах наука хайдах да сылгы ынах буолбат, сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы ис сүрэҕинэн ылыммыт сиригэр-уотугар дууһатынан сыстыбыт киһи эрэ дэлэтэр. Күн уота балтын дьиэ кэргэнин кытта түспүт хаартыскатын сырдатар. Балта кинилэр ынахсыт дьылҕаларын тутуспатаҕы билигин атын, күн табата таҥаралаах буоллаҕа. Балта Анньыыс билигин кырдьаҕас учуутал Анисия Тимофеевна кыайыы саас сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрбитэ. Салгыы Чурапчыга педагогическай училищеҕа үөрэммитэ, эдэр учууталы Хоту Усуйаанаҕа отой Муустаах байҕал кытыытыгар Дьүкээгир оскуолатыгар анаабыттара. Онно олохтоох оскуола дириэктэринэн дириэктэригэр кэргэн тахсан оҕо-уруу, сиэн аймах бөҕө буолан олорор. Маҥнай утаа хам-түм суруйар этэ, кэлин оҕоҕо-урууга үлэҕэ-хамнаска баттатан бырааһынньыгынан да эҕэрдэ открытка ыыппат буолбута. 5 сыллааҕыта икки улахан сиэнэ үөрэххэ сиэнин үөрэххэ киллэрээри куоракка кэлэ сылдьан төрөөбүт дойдутугар таарыйан ааспыта. Дьэ дьиэй уонна төрөөбүт өтөххө төннөр биллибэт. Айан, сырыы да уустугурда, анараа дойдуга оҕолорум, сиэннэрим дойдуларыгар букатын хаалабын. Онон баалаама дуу, чэ быдан дьылларга быралыйар бырастыы диэн сыллаан-уураан арахсыбыта. Сарсыардааҥҥытын чэйдээри чаанньыгын оргутан олордоҕуна, Мааччык оҕонньор кырдьаҕас атынан хаҥкырдатан тиийэн кэллэ, чэйдээбитэ буолан баран хотонноругар таҕыстылар. Халаачык муос дьиэгинэйэн бөҕө көрүстэ, маҥнай Мааччык оҕонньор хотон иччитин үүт сүлүгөйүнэн аһата-аһата сыттаах отунан буруо таһааран алҕаата, онтон бииргэ мөрө мөхсө сылдьар ынаҕы хотон ортотугар аҕалан Өкүлүүн эмээхсиҥҥэ муннун туттарда. Чэбээ, доҕоор, уоскуй, уоскуй, эмээхсин намыын саҥатыттан ынах уоскуйарга дылы буолла. Мааччык эриэн талаҕы таһааран ынах иһин имэрийэр икки, таһыйар икки ардынан илигирэтэ-илигирэтэ айыы сүөһүтэ буоллаххына аламай күнү тахсан көрүс, абааһы оҕото буоллаххына адаҕыйан сыппакка дьүгэлий диэн алҕаата. Халаачык муос кыыла туран эмээхсини дэйбиир оҥосто сырытта, ынах кэннинэн аан диэки буолуутугар оҕонньор улаханнык «Һа-ы!» диэн хаһыытаан баран эриэн талаҕынан ынаҕы сискэ куус гыннарда, ынах иһин түгэҕиттэн ыараханнык «Һах!» диэт, кэлин атахтарынан ньахчас гына сонно аан диэки туох эрэ хап-хара ньылбыккай төкүнүс гынна. Ынах ыарыыланан пуус диэн тыынаат бокус гынан сытынан кэбистэ. Оҕонньордоох эмээхсин өйдөөн көрбүттэрэ ынах кэннигэр икки төбөлөөх ньирэй ыгдаҥныы сытара. Ол кэмҥэ ааҥҥа күлүүн ыала уол Бүөккэ көстө түстэ. «Эмээххин, бээһээ киэһэ туохха наадыйбыккыный?» Онтон атаҕын аттыгар ыгдаҥныы сытар хап-хара ньылбыкка икки төбөлөөх ньирэйи. Бүдүүлээн көрөөт ыһыытыы түстэ. Атын күтэр, атын күтүр кэллэ! Сонно аан аттынааҕы баҕанааҕы баҕанаҕа өйөннөрүллүбүт саах баһарганан кылгатыллыбыт тимир күрдьэх арбаанан ыгдаҥныы сытары сабаа да сабаа буолла. Түүн үөһэ ааһыыта туора дьон көрбөтүгэр мааҕыын сарсыарда долборукка соһон баран ходууланан сабан кэбиспит табыллыбатах ньирэй өлүгүн тэлиэскэҕэ ууран үөһээ бөх тоҕор алааска барда. Кэнниттэн аргыый аҕай халаачык муос батыһан салбырдаата. Үрдүк сыыры сынньана-сынньана нэһиилэ таҕыстылар, таһаҕас ыараханнааҕар санаа-оноо ыарахан ордук баһыйдаҕа, бөх тоҕор алааска барар суол хас тоҕойо, хас аппата-дьаппата аахтара эмээхсин олоҕор көрсүбүт ыарахаттарын барытын хатылаан иһэр курдуктар. Санаатыгар эрдэ өлөҥҥүн өтөхпөр чуо-чоҕотох хааллараҥҥын эрэйдии сыттаҕыҥ, баарыҥ буоллар бу аппах тэмийэх миэхэ бу курдук ыар таһаҕас буолуо этэ дуо диэн сыыр намыһахтыы былыр үйэҕэ өлөн хаалбыт оҕонньорун мөҥүттэ истэ. Кэнниттэн батыһан иһэр халаачык муос барахсан ытаан, хараҕын уута иэдэһин сэҥийэтин түүтүн ибис-инчэҕэй оҥордо. Туох ааттаах адаҕай-даҕай, ама бүгү күннээҕинэн Өкүлүүн эмээхсин үйэтин барытын анаабыт ынахсытын дьылҕата түмүктэннэ дуо? Ол курдук ытаһа-ытаһа алаас саҕатыгар кэллилэр. Тыын ылан арыый уоскуйа түһэн алаас сыырын хааһыгар дириҥ соҕустук сир хайдыбытын булан, ньирэй өлүгүн онно соһон кэбистэ уонна ыттар соһон таһаарбатыннар, суор-тураах солбулҕа оҥостубатын диэн икки төбөлөөх ньирэйгэ өлүү сэбэ буолбут тимир күрдьэҕинэн халыҥнык көмөн, ол өлүү сэбин туруору анньан кэбистэ. Турбахтыы түһэн баран, «Чэ, тоойуом, хайаан да хайыахпытый, дьиэлээн көрүөххэ» уонна ынаҕын халаачык курдук муоһуттан тутан аргыый аҕай дьиэтин диэки эргийдэ. Ол курдук ала-мыл ахсын эбэ хотун кулуттара Өкүлүүн эмээхсин халаачык муос ыксары тутуһан тахсан эрэр күн сарыалын көрсө хаамыстылар. Саҥа күн көмүс сарыала кинилэри кууһан ылан, аалыы көмүс ыллыгар туруоран үрдүккэ, сырдыкка көтүтэн илдьэ бара турда. 1992 10 сыл. Дьокуускай.